Malot fo ta po inga le tunu ia fa mai ili nei fa popongo tala mo lau ta po inga o le te ulo le loku o se kulupu le titi o fa mau ni le moni o le fa mau sia ma le fasilitanga te pai valea o se tasi o ila to e muli ai lo na loku sa mau ono na kino o sai pepa fa be people tape ma ta ai pepa la pisi ma la fo inga te fale le golf hapa ele si tu o le lo papa o kilani o le tino mariu o le tina fits futo sanga sa fifi nei pepa la pisi sa moes na te fai sa tongila na ofe fa ngota ile anga te fale ma la vea ne ai le tanga pepa ma lo mana tu se meola o a fifi ile rua fe ma le ru fa ai no tom fai te tala mai i loai o se ofo stangata mai longo ile leo sa fa maunier fa misnonga maunga el kilani ile te tai o le loku ia gaiziao liu ma lona to lua lani we siao ile moni o le ave fa malosi ma le fasioti tanga te bai valea o se tasio na o loku le tina ia shulai wang sa fa mauni a fo ia fasinonga ia le moni o le amile ta pulea le ngali sa fa ia le tino mali o le tina ma le tomo fa ia tau fa se ia fa tino ngole tula fono sa fa ia le lo ia le o le tino wang sa tu o tono le atu pa fa fikia le ave ia se vainu ma se mea ai ma foringa mai sa mun muliane titina o le tina o le to lua o le taiulu o le loku JUN li sa fa mauni fo ile monio mo lianga fa sanga ya tia ile ave fa malosi apitai sa le mo fa ia fa tono fa masnonga ona au tasi se fa unga no mo lianga o fa sotanga te pai valea ini tusi sa mo de tono fale o le taiulu o le loku sa fa dia le leo sa fa ilo ai te tinonga ni sotina e o fo ino la to tino manganga ile tai ya liu o wange sa malanga mai ni sila mai saina awa i le loku ya o kuso le wafa ma le futolu walu masina munmuliane maualon tina maliu o iai fa moe moe o le ala wina fasalango i la to o fa maunia maulianga ya o kuso o le tamai visu tastau sanga sa tau vai talunga na olimpeka tau tuo se pulenua o kilani ma fa vaina fali tonleni wala au o le Les Mills James sa maliu le asona nafi o Les Mills Senior sa ia ulai fawaina ia fali tolenia le Les Mills Gym ile afei sa la vas fuluono ele terminais ful malelu isi fali toleni ile ingoa to tono ni sila ese mai nei fali tolenia o grupo toleninga fa malo e fa malo stino sa amtaina no Natalia Philip montolua al fieva single fa malo stino e fa ngai musika e bele body attack body pump my body balance le wa pikina le selawo to no ile running o Mel Senior sa tau vai fai masuia ni sila i talonga olimpeka fa i talonga le tongi pun mamafa shot put ma le tongi tifa mamao po le discus a o televo sa manu i pine auri talonga manu le tau plenga tolu siliva ma le apa me mea e tolu no fo ingo a vea i mapule nuo au kilani sa vea fo i mapule ma fai a onga le tamai tai sa mo kiwi tongi tifa mamao la loa Beatrice Fomina le sa champini ai le rolangi le talonga tongi tifa mamao tamai tai ma pini auroi talonga malo le tau plenga. O se tasio professor Fabito Pasifika tau la mo i tusinga o ato fale o hoi falia. E mana mia e Aotearoa i le tele atu tangata Pasifika e ngālulu e ile ngāluenga. Ma ia fina wai e tau o tele e whaawai eise a manoa e whailo e mana o ngā mao ngā tau o tangata Pasifika. O le li whano Dr. Albert Refiti o le professor Fabito mo tusinga ata ato fale e tusia ma whaatinonga whaanganu i le University o Suenga ese au kilani le Auckland University of Technology. E whai tau se furu tau sanga o vema whaiaonga ma whaiana su Suenga o ata tusi o fau sanga o fale i Aotearoa. Ta ia whari ai o no ia i elun tupanga sa moma le Pasifika. Sa hoa ia te ese whaalongo no le tuona o ia to tasi. O se tangata Pasifika si nia ngalue ai le ngaluenga i le University. Se yo mai lava le tusa ma le futo sanga o vai. Ma le terminei o iei se vaenga tu mau tu pulanga Pasifika wanga i atu i le University. E a o iei fau sanga o fale ma whaia whatinonga. A e wila vai lea solonga le lei a e whalia Refiti. E le o lava tangata Pasifika i lea ngā luenga i so sani e whatulanga i awala e whiolai tangata Pasifika. Ma i tā wai o le tele o ato fale e tūsia ua whaia i wha unga te tele e winga i tūlanga e awai. O na tātou whiolai. Ma whaamatala i nai Refiti o le tele o fale i Aotearoa e masani ona fausia i ai tia masani o fale no nofo e au noa lea ma le tiro e wala e masani ai ona whaunga ma whaasoa e ainga Pasifika i ni awa noa fale a wao tangata Pasifika ese whanau nunga i ai ma e o mai le te minei uti lama ni tu ainga fale fitaui ma mana onga tangata Pasifika
Aman natu ia tangata ia Seiuli Dwayne Johnson. E tu wau e lato tele o tilo ia o ia o isi tulanga e tutulu e petat. O le tamali laulo tele ia te whanga e Amerika Hollywood o ia tau tino ina. O se tasi o vaingo le ata sa po ina le moana le na te whaatino ai le vaingo Maui. Sa o ia te ia se anganga o tia e noa ma sona manatu e o iai. O le moana o le vainga leo le ata komi o le moana ua po ina nei au whaatino e tangata soifua. Ua leo se vaenga na tufinga Maui, o se tangata pisilo na mawae o le ata sa o tia ilo na langona. O se whaatinonga ngu ma ta mai tai whaitanga o te whanga sa mo Kiwi, Frankie Adams, sa o tia o ia, lea e awhia i le ata. Whaari e se uli, o le vaenga o le ata o vea Adams ma tina o moana, e ngu ona i whaalo talina lan tamatene turi ana miti, e ulava i le mautonu o lona tamaa. Sa whamana totoa ia te ia le mesa hao fo iai, lona tuputupu ai au lai titi. Ma ia tā wai e na te loa le lei lea tūlanga, i lo mana o lea i tangata la ngona lo leo au e lai titi, ai e te te iai lo lava te maa. Se i vanga nai lo tina, e musu ati ia te oe, e mawhai ona e whaia. Ma ia whaari ai o lona tina, sa musu ati ia te ia i lea tūlanga, ma le vanga reata sa whaatino e Adams, lea ngā yo inga sa mawhai ona o tia mati tuluai. Ma ia tā wai ona oio se te mao se whanau tēne tolu, o lea a vea i lea vaenga o reata e nate la ngona ina lona o tia ai. Ia tāro tā longa sa wha alia whaia onga Dave Rennie e nā sina teimi lai titi lava o ia maua e toe te ki wai se whata o tonga whaingofia. O le tā alolo o Blacks mo lana tā longa mua i lalo lana te inga, ma le au malo se le tō vivini, a wharani. I le nā o se fulu ase tā penpenai o lana winga, o le aia whaavaina se fōwhanga, o se tā alo whaingofia mo le latu tā longa whaavao malo mua mo le tā amarasanga le Nations Championship e kalei estete le sto nai name. O le sama fua, sa whaelo ai, vasa te wai, sa whaelo ai na au tosu wha, ma ia whaari ai e toi titi lava se vai ngotam mo le au sa whaia onga momo ai. Ai o se tala lelei, wa moli atu nei moreni, a luvana i le tā longa whaitoria, ina u wha maonia le amano Will Jordan, wa se titi matupo vai, mo le whirwhiri ai le lusu tolo tam mo le au i laso tonai. O Jordan, e li toi te alo lava telu mai ona toi a whia le maso na vai au te alo mo le Crusaders, i le te alo mo le Super la kapili te alo mo le Chiefs, i laso lufurulu me, ma o toi manuia name. Ai o se titi, ma vai, o toi manuia mai fo i teia, sa teia i o la aulu. O le whaia o ngā laura kapili ki a New South Wales, e mo le tāmanu sanga o la kapili ki whastete Australia, State of Origin, Lorrydale, o whaia nesana whae unga pero whaingatā. I le whapalasi le o le ulonga stasiona tamata alo i longa, whaamoe moina, le sui o le to Samoa Brian To'o. Mo le tālonga muli e loi le au e Champini ili nei tusanga. O To'o sa mautu lavalon tūlanga i le au le New South Wales Blues, talu mai ona ulua i whiwhiria ia i le luafe mara futasi apitai. Wa ngula na taalo mola na kalapo le Penrith Panthers ili tusanga nei. O le tūlanga o To'o le avia Jack Boxstock. Sa whaamatala e daily o se whaai unga, whainga tā tele ia te ele tolo, po to'o, a wā to'o o se tāsio tā mai whaiva tele ia te ia. E ilan tu tulunga, o le atu e taliu i lelei o lan ta alo, a e mōri ta alonga lona tolu moli, o ia la ngona e te tau na whaia se swinga. O te tasi mara o le Blues, ma le Maroons, a Queensland lea, e le ta alonga lona tolu e loa le Champini e whaia le solulu al vas fōvalu i o lai. E ese se lava le valo i te tondo al Parlemene, ese le whatau tino i lunga na malai, la kapi. O le tālonga siwa tupe sa whaia mo ta whaalapura butonga mo sosoani le vau au whai Paul Kiki, ma le au o tamanga tangata alo la kapi mo mua loto e whala e Northland, i le whaingo na vaso, sa whetaia elemin stau leo Mark Mitchell, o le au whai pule, ma ti ngā, ina wari whafa maivi aso e lua wanga ui. Whai pule mai pāti e le tono al Parlemene sa tu whātia le tonai, o se vaenga o le tālonga uiloai o le Rumble in Russell, se tālonga whaare tau sanga sua tupe mo le Rugby for Life Charitable Trust po le RFL. O au whai pule, e ta alo ma au wala au lia le RFL Invitational Team, a leo le neti polo, a polo lakapi. O le au lakapi a le RFL, sa kaptenina le kapteni mo mua le All Blacks, Tynan Randall. I lungo o wala so tenga lau tele sa whaare e mintul, o le au tamai ta le Parliament, ma le Parliamentary Ferns, ia mala ula kapi al Parlemene ali sa whaia ina i awe lua a le Russell Sports Club. Ma ia whautua i nai tangata ma soisoi aua. Le whaata ino ia o nei ti ngai via soso.
Mga iba fa siya lo kapial pa minga Samoa. Ala nga fa ko au sumo. Fa to foi. Kala na niya sa manuya lo waso. Talo falava o eti fui mon McCarthy o solua vai asta itasi mai sfulu li tai au o lo o wina tuaile por kalame to te paile ainga o se por kalame tatou te fitu fa iai li telo mta upu au ngā a wale ati na e o tatou ainga o lo fina ngalo e ta ua fatasi miso matou manatu e fisosoani lea a wase lumana i manuia o tatou ainga maloto i fale manatua por kalame to te paile ainga fatasi mau eti fui mon McCarthy ia solua vai esta itasi nei le sifulu le tai au i lunga le Radio Samoa sifuli mai vitolu a mo. Whaftai le alofo le atua o ia lava o lo tātou taitai o ia fwoi sa whaatasi i lau fōlaunga tāpa sāina fōlaunga i tātou mai nā vai aso se i o mai fwoi le nei tai au fōu. O le nganga lea ma le fitele lava le nei tai au i e whaafelo i atuai ia ne le tina ma le tātou por kalame o le toe te pa i le ainga. Ia te oe le nā ma lo ainga ma le whaalolo te le lava. Whaafelo i atu le swafa mana malo lo tātou le i whaola o Yesu Kiriso. E ese lava le lei o le ali. E le na asa talane. Wana le se noalo na mātanga o fie mana whaamanuianga malana ta ita inga po pene ia ele mo fo nei ava no tawa. Moa uia ma i tātou uma tātou te whelo iai. Ia wafo i se whaapoponga tātou por kalame. Ile pa ia mawalunga o le tātou watinu i au tūlanga whaalupe Samoa. Pa whelo i atu ma le whaalolo tele lava. Pa pena ina i le au whainga luenga le atua. Isa o se whatawhai tāulanga. O lo wha pena peo na whaawawina le. Au au nanga mo le li i malona whina ngalo pa ia. Pa pena fu o no wholofa ma le whaalolo tele lava. Nai tua asina sina o lo tātou o tino, ta māma tina mātitua, le mawhai lava na whaangaloina o tō i tālo sanga mōlia. Pawhitai tele lava wai tali tonu, mō tātou ainga, e te le lau tō sao ma lo tō walolofa, ma le tau tua whai pēr lava e ui lava ina o mātitua le soifua, alo a vea pēr o tō o nise va aia tu iai ainga. O whapena e moni lava e whapena o tau o lo mai e whautuanga lelei so soani i te tonu o tātou ainga. E pa ia mare mamalu o lo tātou o tino, ia lava o whapena o na e mafuta mai e whawhelo i atu, ia te oe, le nā i le nei fo i tai au fo, e whawheloa i atu fo i le pa ia mare mamalu tele lava o lo tātou o tino. Tono ni usila nei pe lava o na utau, le mawhaina whaangaloina, pe whaangaloina, Fiafia Mai, Fiafia atu e tunu o mapu o Australia, Amerika, o fia lava le tafa o le lalolani. Wātina e u tau ainga o whaeaina, pa pēnā o na atina e le alofa o le atua, manuia lo ainga ta o le leia, o tātou tangata anu tūla i mai, nisi o tūlanga tala ina le tala le lei, wa vea mawhaiwhi au o e o atu, e o foina le ola, a wale la vea ina o nganga tangata a wala i le nganga pa ia. Pa pēnā fu na whaafelo i atu. Ia te uto uma o e u whaapena an whaeina i ngā luenga. Pe lava na o watu o tele alo ma whanau o Samoa. Le ia o ngā tūpulanga. Pa pēnā na whaaveina i te tono o malo, whaipule, tula whaamasino. Ngā luenga o iei fo i ofisa o tangata lava ia. Pa whitai i e o tula i mai fale o loa. Ona e tasi la o tai au, e le mawhai ona whaangaloina i atia. E te tau ona o whaaftai atu, ma whaape atu whaaftai i le alofa o le atua. Na e Fiafia Mai ma o sau sa ili malo, a e alia o tula i mai lo ainga. Mana tua, ta o le leia, manuia lo ainga, e mita u mātātou tangata Samoa. Wa le na u whaeina i le atua ma whaamanuia, e le atua lo ainga o i tātou umalawa nā vi ia le ali. O le nei fo i tūla i e batua le whaawhelua i ale tuatepa i le ainga. O na o te iloa e te o tele lava o tātou ainga, o fitia le au pōnsa no le wala o pa ia le atua. Ai o le talitonunga whaakeusiano ma i tātou umalawa, o le olanga o lo o tātou i e nei, e ngata,
Aolo iai le ola e whaavavau o mai on tāpena ina, e le atua le tamā mō oe mau, a wala lea ia Yesu Keriso malona toi tū manu malo, whai mai o le whai toa I le ola e whaavavau, o le oti lea. A e te talo, ia whaamawhana whana le atua I o tau ainga, o a fo I fuafuanga, o le whaimalanga atu I Samoa, po whea le atunu, o le whaimalanga mai fo o fuafuanga whaatatia, a lea ainga, ma lea ainga pota a watu I sauninga mfuafuanga uma. O le tatalo lava, o le atua e manuiai mea uma lava. O le ngona I le nei tau e mawhaia mea uma e le ali. O tātou ainga whamalo, ia te oele nawa e madam mai ngā luenga. O le bilava o na lapata I te pia I tātou, pa ai tina a whai umalolo le tamā, ia a ieni tamaiti whawhile mu le whanau, se mo se malolonga le tamā, pa pena ina fui a whai le tinana, ai ngā luenga na po I tu uawa noa fui. Ia mo fui se whaasili ngā malosi, mo ngā luenga mulimuliane, o fautuanga ia ma le talo la wale tau tepa le ai, ina ia solonga le leipea, pofuanga I te tonu o tātou ainga I maota malau maloto I whale, tonu o tātou ainga atia e ai I le fiafia ma le manuia. Ai o le te talo lava I wha manuia, ia te utou uma lava I fuafuanga o le nei aso. Te lava ona lo I whaafonga me e te tonu whale mai tangata mātitua, ia, malo lava tamama tina, whaaftai tele lava, whai ui whaalongolongo mai le tātou wala leo ne, ia manuia lava lo waso, ia alofa le atua, o lo o manuia pe, manatua pe otou, I tālu sanga mōlia I aso whaiso. Te lava oe mafuta mai ali tafo ke lope, me se le tunu pele o Samoa pena, pa pena fu ino o te I whaasalaunga le tātou wala leo, ma tūlanga whaanei ona pō, I whaafitai tele lava, whio e silasila mafuta mai ai, talo lava Nepo Kalame, a ie lava se ainga, e au ngā I ele Nepo Kalame, bi tasi lava, a le whafangu lea a le tōte pai le ainga. Tūlanga masani o le whiongpa ia le atua e whaitawina, o na amatai lea o se, paenga fu I talanoa iai, I le tōte pai le ainga I le neitai au. Paafunga mai le whaitawina o le whiongpa ia a le atua. Pai mai le lau tuse salamu I salau fasu ma le lima. O ieni upu whapene, pai mai o le vii ma le whaafetai a tābita I lo nā tua. Whapena fo I tātou. Pai mai, le li ie, vii atu I ate oe mea umana I whaia. E whaafetai atu fo I ate oe, o tangata a mi o atua. E tautartalatu I lātou, I le mamalu o lou malo, ma tā o tau watu I tangata o lou mana. Ina ia whaelo atu le whanau o tangata, o au mea mamana uma, ma le mamalu ma le mata ngō fie o lou malo. Wa o lou malo o le malo lea e whaavavau lava, e au tupulanga, ma au tupulanga lava lea. E lata mai lea li ia I lātou uma, o e wala au ia te ia, o I lātou uma, o e wala au ia te ia, male wha maoni. E whaia e ia, le mea e manao iai o e mātitau ia te ia. E whaafafonga foi o ia I la lātou a langatu, ma wha o laina I lātou. E tausi e le li I e alolo whātu ia te ia, I mea malava. O le alofa leo le atua, e se le mātango fie, mo lou ainga ma lou ainga. Pai mai, e lata mai le li ia I lātou uma, o e wala au ia te ia, o e wala au le nganga ma le wha maoni, mai o e mātatau ia te ia. E whina ngalo lava le atua, I tātou mātatau, maawa misawa vali o nāla. I le tu la fua ina lou ainga ma lou ainga. Pa manatu le atu te pa I le ainga, o a whionga pa ia le atua, o le vii ma le whaafitai le au auna o tābita, a vea fo I lea ma se tātou vi inga ma le whaafitai, ma le whaamanatu I lou ainga, ma lou ainga whai mai e lata mai le li, I e wala au le nganga ma le whaamaoni, whaafafonga le atua I le alanga lou ainga, pe a whai,
tātou te soifua ma matatau I le atua. Whaamanuia le atua le upu whaitawina o la nāwhionga pa ia. O le taiala mo lo ainga. Ma lo ainga. Ia whaafteitele lava. Whaafteitele lava I ne tae au. E esele mānei fo usul mānei mai fo le la. E ui lava tātou whaalamoina le tau maluru tono le tātou watunu nei o New Zealand. Ia au tali tonu e mawhanawhana o tō finangalo ma lo uloto. I le alofa o le atua o ia manuia ai. O fuanga uma tātou te whaia mo ia. O le nei tae au, ia whawhitaitele lava. E le mwhai lava na whaangaloina, ona o le prokalame to te pale ainga. Whawhitaita māma tina, nā fwoi pe lava upu māsani. E le mwhai lava na te una ia te au ia, taimi uma whapene, whawhitaile ala pō, whawhitaile alofa, whawhitai I lau tautua, I le atua, o ngā luenga uma tātou te whaia, o nangwa le fina ngalo leo le atua. Pe upu fwoi na whaitawina, e alofa le atua I o tātou ainga. Nā fwoi na e usipo le nei tae au upu māsani ia, nā fwoi na e usu e ave se au whanau I le aonga, whawhitaitele lava o le whamanatu lava ia, tulou e le whatonuina le pōkalame. Ana whamanatu o le taitonunga sa whai fwoi se lotu anai ta mai se pe lava na avatu a le lava, ma whai na whai e lua lau ai, tonu o le vale, na talo a whaafitai e sui lo walofa, ma futa mai le nei aso le mātou wa onga. Mea umaia o tali tonu pe lava na watu, o tātou wa mātua, o whai a onga mua o le whanau. Ai wha malo whaafitai, o lo sila le atua I au tau ngā luenga uma lava o lo whai a mātua. Wha malo lava I a te utou uma lava, ngā luenga le uma lava o lo utou whai a mo le whanau. So te pale ainga, o tātou iai le vaenga o se langona le nei tae o le vai tau le nei, o le tele o a onga, o le o lata fo le tuuanga. O le taimi nei, e whai e se vaenga tā ua o ngā luenga whai a onga. I te tono whale anga ta ua o Parents and Teachers Interview. Parents and Teachers Interview. E ma whai e o na bala au mai matu ina mai a noa I mātua. E o atu e whaatalatala noa ma whai a onga. O le whautuanga a le tue te pai ainga wa mea umalawa ia e la ngona nei pōkalame o se whaamanatu. Nā se whaamanatu lava ma le whaalolo tele lava. Whaata waina, taimi nei I a te utou mātua ma lo whaaloalo. Ai sea, o le mea moni lava e ala ona o whai atu, o na o lea o te loa, tulou lava e iei nisi o le whanau, whai a onga, o lea onga e loa. Iei taimi, e whaata mala I tātou mātupe e le manatu tele I ai. A tono langona fo I lea, well, e nāna, lai whai mai o atu wheloa I ma whai a onga. A ia whaata waina ma le whaalolo tele lava, whangu I a te oe, ta māmatina. Ia whaata waina I tu ese wale a mai lava le a onga le taimi, whaatanga ina matu ina mai mo mātua e otu ai, e whai le whaatala tala noanga lea, po le fitu wha inga, I le vā o mātua, ma whai a onga, Parents and Teachers Interview. E tāua tele, ma mole lava mātua se whaamanatu a le tue te pai le ainga. Aisea o nei tāua lea taimi. O se taimi e fitu wha iai mātua, ma whai a onga, po o a mai alu le tūlanga o loo iai le o onga alo walo. Pe o ia onga ia peon o watu e leo lunga le kolisi le tau tale o lalo ia onga ia tūlanga luam tūlanga whapena. E tāua tele, o wane e manatu e le tāua le vaenga lea. Tāua tele a wao I e whapena o na e fasili ai I le whaia onga I tūlanga o iai lea o onga alo watali I po lau whanau. O le taimi foi e whafonga ina mai e foi I whaia onga I a te oe. Tūlanga o loo iai lea o oina o lau whanau. E alana o whaiat, na o iai foi nā aso o le melea e le mawhaina ngalo I a te au ia sa uana foi. A o la iti lau whanau, primary school, e le mawhai ona misi o nei tāua. O sawa no le lei. O sila fia, awane I whaangaloina, whaataua, whaamole lava. Le taimi lea, o le taimi umwhaiona yeilo wawa noa ta mamatina, e te whaali atua manatua. O tātou o whaia onga mua le whana, o lea lae o mai lau whanau, o oile tawai e tonu, o lea le tūlanga le iei,
lo watali ma siau tama ma siau afine o eva aia o yesa swinga ile fo i mai le fale a onga ma tūlanga ile ali poti ma le ari poti o mai o I o le ava noa le lei lea e te tala noa ai i le whaia onga le tau le mele parents and teachers interview o le whaafsanga inga ali tamama le tinapo o mātua ma le whaia onga o se taimi le leifa o lo whaailoa mai e le whaia onga ia te oe le tūlanga ua iai le o onga a sio walo I te tonu o le whalea onga o le ale mata upu o lo o le le iai o le afo le mata upu o lo vai iai o afo ni winga o le tama ma le teine o lo o ba ai iai le whaia onga le mea moni lea o te tauat o mea ia o le e fitu wha iai o le afo le mata upu e malo si ai si o watali o si o wafine o afo I tūlanga I te tau ona papa ai te toa iai o le awa ainga le whaia onga I si o walo pe alu atu I whalea onga o se tama po se teine Fiafia o se tama o se teine ele o Fiafia pe alu o I o se taimi taua a le taimi fo I lea e mawhaia I e oe le tamama le tina o na whaali atu I le whaia onga so lua fo I fina ngalo mana tua fo o le fitu wha inga o le fitu wha inga po le whailo atu fo o le aste tūlanga ia te ulua e te lua fifsili ai lua fe e te lua ma fina ngalo iai e fifsili ni ai whaia onga ina ia malama lama matua o se ava noa tāua e tuina mai I le pule a onga ma whaia onga o lea o te lola a mata na iei vaenga I ne vai aspo o lea foiga pa tala noa ai I alo ma whanau ia whaonga ina te tau nei ava noa o tu mai foi e manatua e te lau waia tu lava I mean o iei lau le ava noa e iei le ava noa tāua e te tala noa ai ma whaailoa atu sau fina ngalo whapena fo o na talia ina le whaia onga tuwha mai fo ia te oe ina ia tātou sila fia ai o mea o lo o te tupu ma le alunga o lo o iei te tonu o le whalea onga mo tau walo ma tātou whanau o se whamanatu mo I tātou ina ia whapena o na whaatawa ina le nei teimi wa o te lo o nisi o mātua pēna tā ua nisi o whaia onga e le whaatawa ina ia e vaenga nei nisi o wal o mātua a o lau lava te talo mai le toi tepa I le ainga Pamole mole o tātou o whaia onga mua tātou tio atu fo I le lei le whaatala noa ina ia e silingia ma pēnā ona e sila fia I le tūlanga o lo iai si o watali ma si o wafafine I te tonu o le whalea onga ia iale ma tā whaioi a whaia onga a iei fo I le tātou ngā luenga o mātua tātou te fisili atu ma tau sila fia fo I ma ouloa o a tūlanga o lo iai o tau walo ma tātou whanau a o iei le vaenga leo o mana tuai o ana na fileo o le no whaalong fo o sau fo le tala fo television tulanga si tamaititi le na la vea ina telepito nu o ngale o Sandringham le na ta uai o le tatalo lava ia tātou mātala mātua whaamole mole ma le whaaloalo ona o le porokalame lava tu te pai le ainga a o le o te tala no atu a ngā ia onga a le tamaititi lea o le tamaititi pe ima le primary school ai o te le loa tonu le a wala po le a tonu lava paule mea nei loa nei ai le whaalawalawe na tupu na whaina i se tamaititi whaapitai I le atua e le o maliu po se tulanga tulou lava o le upo le whaamatalaina o le tala ai te tau ona mātaala I ai mātua whaamale mole lava tala noa I siau mantua fōna I tamaiti ia a e fōfōti o tamaiti le I tulanga lua ia o tamaiti I semi mana o ai tele babe e alu I whale ia po le tamo e ai le o mafofos a o tātoa ioi ia o a o e whaia onga mai lātou umala ai pēa na o vats o nei mea uma o oe foi mo I tātou a whai wale ma whaina piki ina nai whanau ia e mantua le te tusa uma ainga Sava vali nai tamaiti a whai si o watali I po si o wafin whaatonu awane I mi tavale whai I sa vali le mu whaava aile ta vale ia a ni langona fo ia ma le loto maulalo ma le whaalolo tele
I tātou tangata anu Samoa foi. O e malama foi le tātou ngana. Ia e sila fia foi ma tātou loa. I tātou mātāla foi. Wa onai whanau isi teimi. Ia, pe mi ta vale a ta mai tipi o lai manatu a o lai le leile mea lefa. On ta mo e ale a. A le fautuanga ma lo whalolo tele i o tātou tangata anu Samoa whaafonga mai. A tātou wofo ia taimi. Ia i whautauta i le lei foi. Ne ia whaina foi se alo po se whanau. Ia te oe po a tātou ta vale ma le whaalolo tele lava. O se whaamanatu mo i tātou u malava. Awa o le fu o tūna i mai lea tūlanga. I stasi o le whanau pe o na tā ua. Ai whaaftai e le o a whaina e le o. Maliu po se tūlanga whaapena. La atu ina atu sunga ia te tia. Tātou whaasalau whaapisinisi. Tue fo i mai tue whaawau tātou porkalame. O le tue te pa i le aina. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe whaafolau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lo whale. Whaapsota I mai I le living space. Via 4 quotes, mau le sosoani I le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O ti ngana unifo. Whawawe nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo I le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu whawalu tolu o le tua tusi tolu fitu 5 Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental Smile every day. O le whaapoponga lava leo tātou por kalame o le tui te pai le ainga. I o le nā ana whaamanatua atu le amatanga I le nei tai ao. Whaamule mole mātua. Parents and Teachers Interview. O le whaatanoanga lea I le vā o mātua ma whanau. Wai se lava I a onga I a tūlanga lua. E tāua tele. E tāua lo suatu whaeroa mai whai a onga le tūlanga. O lo o iai o tō walo ma tātou whanau. Pena fo ina e tala no atu seava no taua e te whaailoa atu e fo I ole ta mama le tina tūlanga o iei whana o manatu lava ma le whaaloalo o le ala le o le nei por kalame e tau mo whai e lava I vai a sata e tasi ina ia whamanatu pe I tūlanga e se lava le manuia I le tino loto ma whau ma le anganga mantua nei vaenga umalo o iei le whanau tala noa iei pe fo I malita mai titi le aso Pete ba ayatu e whaanoa noa, e whasili iai o se utama, iai taimi a luatuai po le ale tūlanga o iai, tala noa iai o mea o ngā tamaiti, homework a tamaiti a mai. Nisi o nei vaenga, whasili iai wa nisi o taimi, pe o mai tamaiti e te whasili a te e whapea, e le eini homework o mai e whai te tono le whale. Ai whasili pe iai I whai a onga, ina ia lātou tā ua le tūlanga lea, mea malama, e te loa fo I e oe po le ase mata upu e te Fiafia pe vai vai iai lo wata li I po si o wafine. Sili iai I tūlanga ia mai e te whaai loa lava o le taimi whituna inga wa le taimi fo I leo le ata iai le whaiaonga. Le tūlanga o lo o iai si au tama, si o wata li ma si o wafine. O te manatua, o le talamoni ne, te manatua na o walu ala o tamatama o a o le primary school. E le mawhai na ngalo ia te au le tala le whaia o whai mai. O le tama lea, e matua I le nofu fi le mu, o le mea moni lea,
ma le tele o taimi e le o tele lava ia fa mai e mana o foi ia mua o ia e tau mai le tali o se me fai e tuai e le o tele mai fa pena o se taimi le lei a wana o wiloa i nai le tūlanga o lo o iai se tasi o le whana o ina foi e me fai ona e tala noa atu ai foi fa pena o winga lava lea foi o le tama i le fale i le o tele e tau tala i taimi uma a wai fa pena ai si alo ma whana a le fitu wha inga lea e malama i fo le whaia onga i winga o lo watali i po lo wafine e tā ua tele la wa le taimi e whaia fitu wha inga a mātua ma whanau ma e sila fiai le lei ma le alulungo le a onga se tama o a fo ini lu i tau ia mani whaafi tā huli pe ona o babatu a me te tau tātou i oe ina ma whaava noa i ai o tātou taimi mātua ma lo whaalo lo tele lava le whaatunuina e a unele tina o le nganga ma le loto maulalo ona e te tau ona tātou watu i taimi nei o interviews for parents and teachers interview mai se lava o se taimi tau o la iti le whanau a tina ina ia maua i la tau le self-confidence pole i e lato mau tinoa fia e o aua o nis fo i tamaiti e mata mumuli e tau tala wai ese o isi tamaiti ia whapea le whaia onga ai o le fia whaalongo ma le fia tauta ai o na winga fo i nā o le te tonu o lo tau ainga e tau fo i launa e tau i le whaia onga o se tamale e whapea lava o na winga e le tau tala e nofwa ai e le iai ne tele ni taimi ni tala noanga o nei mea uma e au ngā i le whawhangu i lo iai lea i fitu wha inga ma whaia onga ia o tele noa o lo ainga i tono le vaenga a tono ni ainga o lo whapena o na iei te tonu o le li o leo o tamaiti la aiti ia manatua ia mese le whamanatu lea pe ona o batu si tamaititi lea na whaina le tāwale tātou mātaala iai whamale mole male whalo e le ngata lea o ina o tamaiti ia mātaala tamaiti tāwale ma tau iai ono sai ha o tātou fo i whamale mole o e malama le tātou ngangana e whaafonga mai e le na o mātua o tātou umalava e whiua i lungo le ala tele i lea taimi o tu ua o ngā nai whanau ia whaamole mole ia tu ua vanoa ma ufo e tātou le sila fia ma le iloa e whasoa ni e fo i nā yalo ma whanau wa o tamaiti ali tele ia o tamaiti lam ia ni taimi mi ta vale foi po winga wha tamaiti a o tātou o tangata mātutua tu lo lava ia i eile wha o tauta e le lei e whai ona lawea ina mai se whaalawe ne i tupu i tamaiti. Nisi o vaenga whaminatu tātou porkalami. Nasi vaenga tau mana o tala noa i ai le nei tai au. Vai tamaina o whanau. Tono o samata upu te le. Nana o amatai natu le nei fo i vai as tono i fo i stein. Ai o le langona ia i tātou. O le vai tamaina le po le whaate e ina o le whanau ma. Suia le ngoa. O tele o tala no atu le taimi nei peto o tele i tātou e suia le ngoa pe adopt e vai tamaina ina ia mawhai e o ni sau o matua e nofo i New Zealand e mwhai ona ngalue to le tele i o ainga e vai tamaina ina e mwhai e o maina nofo i nei mawhai ngā luenga tūlanga whapena le ai le vai tamaina o lo o vatu nei tai au pa manatua i tonu o tātou ainga o le tāua, o le a, ai se ai ala ina vai tamaina mai nisi o alo ma whanau tamaiti la ai, i te tono o tātou ainga. O tali tono e ese le tele o awala po, o tūlanga e alai po, mafua anga. Mafua ona, vai tamaina mai nisi o alo ma whanau tono ainga. Ona o nisi o ainga, ia pēna o si whanau tama, e mana o mia fo e nai mātua, tu lou lava o ngali, i e se tamatene, i ana whapena lea o na vai tamaina mai o se pepe ina ia vea matua whawhine. E whapena fo i se si tu pole, ia i o teine, ai lea i se tamatane, se tamaititi, i ana vai tamaina mai fo i lea o le tamaititi, e le fo lau whafonga le mata upule ne, tala noa i fo i ni tausanga ua tuana. E wa o manatu, mo nisi foi
e fou foi lau whaafunga mo lo iai I lea tūlanga I le nei vai tau. Mana tō foi, o tātou po kalame o tōru sifuru tau sanga o nei foi ma tā upu sātala noaina. Ai ua mawai atu nā ngā tūpulanga. Lea foi la o sui mai nei tūpulanga. Ai ei foi se tā ua. E whawhango mo I tātou I le nei vai tau o leolanga. Mo e o lo iai lea vai o le vai tamaina o whanau. E tā ua tele lava I langona o pol kalame. E whaatawaina I au tau finangalo mo tātou langona. O nisi o vai tamaina o na ia. Iai se tua fine. O se sifo I vai tamaina ina iai se tua ngani. O nisi fo I vai tamaina. Ma le whaalora tele ona ua le iai se o loa tā ua I te tono o le ainga. Ma o le nā ua a vea I lea vaenga tā ua o se vaenga tā ua I te tono tātou ainga. E le leitele. O se tina tulo na vai tamaina I lo uolane a o la titi. E tāua tele tātala noa I ai. E lea o te fiafia ai e whamanatu le tāua o le vai tamaina mai ai pe ai se a fo. A o a fo I tūlanga I te taupea na mata I tuina ma le whaaloalo. Ina ia tātou mātaala I ai I nei vaenga umalava. O le tāua o le alofa o mātua whawhitai tele lava. Ai, e te tau ea o na tātou tauina I alo ma whanau. O I lātou na vai tamaina a. Peo pisili fo I lea, o lo a mai mo tātou I le nei taia. Pe te tau ea o na tātou tauina atu I whanau, a le a fo I sau fina ngalo I ai. E te tau o na e whaailoa I lo watali I po lo wafine, o ia o se tama po o se teine o vai tamaina. E le fo lau whaafonga mo nisi o tangata. Whaafonga mai ni por kalamina o tau whaafonga mo mo I nei tala. Ai ona ua o ilo o sui tau sanga. Iai fo I nisi o lo ua iai ni le tūlanga lea. Le na vai tamaina mai se tama po se pepe po se teine tono lo ainga. Ona o tūlanga ia pe ona o avatu. Po le tūlanga o le aise tamaititi po le tuafine po. Ia ma tūlanga lava o le alofa. Le tonu lava I o tātou lava ainga. E fiafia lava ina I fo se pepe fo o lo tala noa tātou por kalame. I tamaiti to aso I fua ma whana mai o pepe fo wia. Leo le vaenga mātitua le pe ona o tā ua. Vai tamaina mai ina I o mai o mātua mai whainga ruenga le ai. O tamaiti o pepe fo I tono ainga. Le ase ngā luenga ma se vaenga tā ua te tau na sisira tutoa iai tātou. O le ale tūlanga. La se taimi e te tau ai o na tauina I le tamaititi. O ia o na vai tamaina mai. O a fui a wala le le tau o na tāpena I ai. Lo tamama, lo tinama I tātou. O a fui ni tūlanga I tūla I mai stain munmuliane. Ina umatua le mātutua tamaiti. O a ni vaenga I tau tātou malu pui pui I ai le tātou savalinga. A wa o nisi o tamaiti pea whaina o lātou langona. Ina ua mātituane o lātou loa I lātou na vai tamaina mai. Pe o se mea e te ua whiitai o lātou mātua, e o mātua moni, pe ua le alolofa I a te I lātou, o le ase tūlanga whapena. Ia, o le tātou por kalame, e mwhai ona e wala au mai, pe a whai te whinangalo I whaali sau whinangalo I le vaenga. O se ase tūlanga te tau I a te I tātou. Le ale taimi tau ona whailoa le tamaititi le na vai tamaina mai. O ia na vai tamaina. Ai pe o le a fo pe te tau lava o na aluatu ia te oe le tamama le tina le na vai tamaina mai. Pene I te I fo wailoa e ni uso o tamaitine o le ainga le o le uso po le tuafine I tonu le lato fale. E le o sa lato uso moni tulola. Ona pe o le ani winga e whaalia I lato. O ani au wala e te tau na tāpena ina e mātua. E tāpena ia I te tono tātou ainga. O se mea tā ua fo I lo lava langona na oa. O le tapena ina o ia vaenga uma. A whai o solonga lelei, whawhitai. A nisi nei o mea tuk mai e nisi o tūlanga I tau sanga utona. Tau fo ina vava ai. E mwhauna e wala o mai la sau finangalo. E te tau na tau le tamama le tinale le tampo le tene. Ina vai tamaina mai, o la le taimi I tau wana tau. O wai ese umalama. Ai o langona, ina ia maua le tamaititi le nei, o le tamama le teine lea o le na vai tamaina mai, o lo o alofa pea le tamama le tina I a te ia.
O ia e tāua ia I soifuanga I te tonu o le ainga. O ia whātāwaina I te tonu o le ainga. Lesi me te taun tātou mātāla iai. O ta maiti nei a wā le tala moni lena o watu I tau sanga I tele. Ina ua I loa le whanau moni a le urungali o le tama lea. Ma ua whiita lo o mātutua wha mailoa. E le o oe se mātou uso moi. E le o oe na mai o e pepe. E whainga tātele I langona o lea ta maititi o na uwha pēnā ati sa tala I a te ia. O le mea le te taun tātou mātāla ai, e ta pēna lava I loutou finangalo, wa lava loutou sila fia ma le iloa, ai tā pēna ai I nei vaenga uma lava, ina ia oane I la foina ni upu whapea, e le leifo I la, le loa atu lava e le tamaititi I a te ulua. Tala noa I ai, o oe, na vai tamaina mai oe, finangalo le atua ia mai oe e tāua oe, na mai oe whai matua ngane, o siu tō fine lea, as whate te inga, a whare teine o mele, na mai oe whai matua ngane o mele, e te tau ona tala noa ia I ni vaenga O langona por kalame, a whai o solonga le lei mea umai le lei. Mai, ai o te amai mai taimi o tua nai, ma mea na tupu I nisi o ainga, o le ala lea, wa ovaile, wa atole luas fulu taluai, na yei mea na tupu whapea, ona o le iloa le tamaititi lea, ona ua, Peita loa le tua fine ma le tua ngane lea, whai atu lo ia ele o oe. Ona ua vai atu. Awa, pe ua sili atu le pele I o la ua mātua o le tama lea na adopt mai. O le tala lea, e tātou te mātala ia I nei mea, e se tau na tātou whaailoa, ia le poto ma le whautauta le lei ma le whaalono tele lava. Nei maenga uma ona o le tui tepa I te tonu o tātou ainga. A wā o I foi e māfua mai aini whi ese I sea inga I te tono o tātou ainga. O nisi foi, o nisi o mātua na whate aina mai ai mātua moni o tamaiti. E I talo foi le tina moni I le polo na tuangane malon te olua, no folo foi matau I le tamaititi lea, e le o lo tamama lo tina le na. E ese le hash a pese o a ulo tina, e le o mātua na, o le mea le tau whaifo por kalame a le te pa le ainga. Ina ia silasila mamao, ina ia awane I te tupu ni mea whapea. Le lei whaftai le atua. Le aini mea o te tupu whapena I nisi, a le te talo lava ia te pa le ainga. Na le whamanatu. Whamanatu a wā ua iai mea o te tupu o tau whaifai iai nisi, mai ti ele o oe o sa mātua ngane. Ele o sa tuangane moni, ele o sa uso moni, o oe o le atalii o ai mai. E tāua tele, o tonu o le tepa I le ainga, o nisi nei o mea o te whawhangu, e whātāwaina o le tāua o le tamaititi e vai tamaina, ia ola mai I se si o manga, le lei ma le fiafia ma le mātanga o fie, a I whapena fo ina malu puia, o le ale taimi, e te tau wai o na e whaailoa le tama po le teine le o ia na vai tamaina mai. Peo na ofa ia te tāua sau finangalo, a whai te mana o te sāno ma e tala ina le tātou telefoni e te wala au mai e whaalia sau finangalo i le vahenga. Po lo a inga fo ina iei lea tūlanga. E le lei tele a wā o lau tau tinonga, po lau whaasoa mai, e tāua e whaafonga mai iei nisi, o na avea lea ma o ngā tau. A whai o solonga le lei mea uma, vi ia ma whaafetaia le atua. Wai te o tele lava a inga o lo solonga le lei mea uma. Ai tātou te malu pui foi. I nisi o tūlanga. Ina ia maua pele ma fau tonu. Ma le fia I le loto o le tama po le teine lea. Le rata o tātou o le whatea. O vai tamaina mai I te tonu o se a inga. Ina ia maua ai pele fia. Maua ai le whialafani I le vā o mātua ma whanau. Ma le usa fo I ma le tuafafine, le vāo whanau lava I la tauia. Nisi nei o mea e whamanatu e le tue tepa I le ainga. La le taimi te tauai o na e longoina pe te tauina le tama po le teine le la vai tamaina mai. E mawhai e oe le tamama le tina o na whapena o na whaaleleia lo ainga I tūlanga le lei uma. Ma maua ai le fia ma le whaafitai.
a wā o loo to tele lo na ainga. Ili ngata ili ainga le uo o mai nei ei. A le usila fia le tama po le tene. O le si fo i o na ainga extended family. Wa aisi po le tausonga. O lona tausonga o lona cousin. A le wailo nei. E moni lava o lona tua fine. Po lona usa po lona tua ngane. O nei mea uma e te tau o na mātaala i e tātou. Pai o whaafonga mai nisi o ainga o lo iei. Nisi o baita mai na whaafitai. Whaafitai i le alofa o le atua. Lau rua tausinga mātua. Yalo ma whanau o lo o manui ai. Whaafitai tele lau o nisi fo i o ainga. O baita mai na lava e grandparents. E sele mana ia fo i le vai. So tele fo i ainga. O lo whaia le vaenga. E sele le lei. Fiafia ai nei mātua o mātua. O ta ua la fo i si o la ua alo po le whanau. O mea le lei umalama. A iei vaenga tau a pe ona o vatu. E ta tau. O na sila sila te toa iai. Ma mātaala iei tātou i o tātou ainga. Ina ia maua ai le nofo le lei. Ma le whialo whani. A wao i foi i le vaenga lea. E te tupu mai ei le whiitanga. Wa nisi o taimi ia pe le wingo la utala. E mamau i tua i nisi o taimi. O nisi o ainga wa mātitua pe whaise wili o le tamama le tina. Mea tō tino pe o nou tō sila fia. E mamau e te le mata upu whapene. E te tau o na whaamau tinoa le lei ma ia i loa mea umalava. Ina ia solonga le lei po la le fina ngalo le atua. E mawai atu tua ama mātua. A lon o whiala whani pia. Po le tama po le teine ne vai tamaina mai te tono le ainga. O le suli lava i te tonu o le ainga. E nofo aima mo na usa po lo na tō fine ma tūlanga whapena. O mea ia e te tau o na tātou mātaala i ai o tātou ainga umalava. Aftai tele lava pe ona ufaiate tāua lo tō bala au mai pe a whaiese se fia. Pa aliasa ni finangalo i lea vaenga tātou telefoni māsani. Ai o nai whamanatu ia mo tātou porkalame i le nei tai au. Sila te toa iai e tāua whaafitai i rātou whaava ai foi i le. Nei soifuanga o iai wa tele swinga. Tele swinga i te tono o tātou ainga. A ia tātou mātaala pia mātua whaafitai pe o na batu o le ngaluenga tāua pe lava o na whaia malea. Le oso e o le lai le tai au. Mātua le aveina o tamaiti pe o na batu. Le mawhaina whaangaloina. Nei por kalame le whaafitai tai au uma. Wa mālulu tai au. E le whaingo fie. E whaafitai i lo onu sai. Whaafitai i lo usu. Lava o na batu. O nisi e ave lava tamaiti le mea mamau. Ave le mea pu e le train. E na ia mawhaio na alu e Taylor City University. Nisi o lava le mea mamau. Fia le mea iei le a onga. E alu e le taa vale ave iei le tama po le teine. Wha mahalo whaafitai. Whaafitai tele mātou nisi o e ave le pas. E le ngata fo ilea o lo e savali. Whaafitai o nai malulu a ta mama tina. Nai savali e taitai. Taitai si o watali o si o wafine. O taimi tā ua. Tali tonu mai e le ngalo i tamaiti. O taimi tā ua nai te savali ei lungo le awala. Tamaiti e ave le primary school. I te tonu lava o le nofuanga le la tamai ai. E se le māneia o lua sāba vali. O lo o lua tala noa. E le ngalo le whanau ia hala malava. O le mea moni lea e le mawhai. Le mawhai o le whaangaloina le whanau. Taimi tā ua o lo e avatu mo ia te lua sāba vali ai. Taimi o lo lua tala noa ai. E avea o se taimi e mawaile lua mawhitanga fia. Whaafitai tina. Whaafitai lo taimi o lo tuina mo si au tamateine. Lo e tala noa ai mo lo soifuanga. Manuia mo whaatamaitai. Nei mea umalava. Tu e tepa ile ainga. O a mea e te tau o nei loa e si au tamatene e lona soifuanga whaatamaitai. Awane i e whawaivai. Tala noa ia i tu umalava. I le vaenga o lona soifua maloloina i le tino. Wai ei tūlanga whapena e mawhai e te tau e tātou o na lapatai ei i a halo teine tamaitai. Tūlanga lava i e soifuanga whaatene talabou a ola ane. Whapena fo i le tamā. Whaafitai tamā.
o la ulava te talo whaataua le taimi mo lo watali. Tala noa ia I tūlanga uma le ati na e fo ilo na ulanga la ititi na ana avia ma teenagers e Yesu winga. Pea na ofa ia tu nisi program utuanai. E ese le te leo le swinga. E au le whanau le pea na watu vai aso le utuanai. Ratu lo sulua sultolo avia ma teenagers aluanga le wal kolisi o kasi swinga o le ulanga. Ai o tātou lava mātua. Whaftai tuua e lo taimi tamā. Tua e lo taimi tina. Whaavanoa I e tala noa pēr ma whamanatu I lau whanau. Po whanau fo e whanau whaaftai mātua. La tātou ngā luenga e whai whatasi. Mo le ati na e o tātou ainga. Mana tua. O to mua lava o le Naples Kalami. O le vā o mātua ma whanau. Ese le te leo le tātou ngā luenga. O le ngā luenga e mawai le tausanga. Mo isi ainga o mātitua. A nana e te toa I le whatu. O le nā uofo I lau whanau. O whai mea ia na ea o ina ai lātou. Lau a matau na whaasavali. E ese le tāua. O te moli mau atua o ese tāua o ngā matatu o. Lewa e wa aia fo I fua wa aia. La fo ua o lau whanau. Wa o hao ia lātou whanau mea ia na ea o hao iai. E malie pe ai whaalongo iai. Mo tātou I o tātou mātitua nei grandparents. O lea te fiafia. O a uia esa o fiafia. E o mai fo I whanau o whanau. E tau mai. O mea na o a oi lātou e lātou mātou. O na e. Whape tō te pai le ainga. Le whape whio nei loa I lātou tina mea ia wa o oi whanau. O na o oe le tamā ma le tina. O lea la o oe lo e whaafua mai nei teimi. Wha mole ia e onu sai. A o a o lava le whanau pio na bato whaamanatu tāua mo I tātou. Ia mantua ni nei vai aso whaataua ina. Pio na o whai atu parents and teachers interviews. Po le whaafsanga inga o whai a onga mātua fitu whai. E au ngā tele. Awane e misia le avano tāua. Mo oe te tala no ai I le whai a onga. Ma e tala no whaamatala I e so fina ngalo. Ma tuwha mai foi. Ia te oe winga I se o walo. Po o a tātou whanau. Mana tua foi peo na o vatu malo whaaloalo. Le tama ma le teine peo na ye le sabalinga le aonga ma le tamaititi le na la vea le taabale. Tātou te talo I le atua. Ia mātaala whanau uma. O le whamanatu mai tō te pai le ainga. Pa pēnā foi tātou mātu a o hao tamaiti. A ai le awala I sabali. Awane I mi tabale. Pe pole vale o te le taimi le la fo I ma le fale. Alualu le mu ma ai le awa tātou fo I mātua na whamanatu ma le whaaloalo. Tātou whaba ai o tamaiti la o tamaiti nisi o taimi. Ai e whale mu o tātou tabale. Ma vai umatulanga pe ona iai. A tai o alo e o whaate e ina mai ma vai tamaina. E tāua. So se alo po se whanau. O oele na e tāua oe le atua. A o tātou toni o tātou ainga, mātua. Tau na tātou mātaala I tūlanga umalea. Lava ia mo le malu pui puia. O le ola fiafia o le tama po le teine. Wa a veo se tasi o alo ma whanau. A whai o ienuru I tau o lo ewa I atu tau wāria li mai. I vaenga I o tamaiti vai tamaina. E tau ona e whapena ona e mātaala I ai. Ma ia whapena na whaatonu folau ina ia manuia lava. Ia te tonu o tātou ainga, e tātou savalinga. Nāni nai whautuanga, ma le whaaloro tele lava pe ona o abatu, e tu uatu I nā. La ngona lava ia o Kalame a le toe tepa I le ainga, o ni nai whaamanatu. A loo ia te outou le sila fia ma le iloa, o le alofa o le poto ma le whautau te le lei, ma le finangalo o le alofa o le atua. O loo whaanganai nai outou mātua, e tala noa ai ma le alofa, whaanganai nai outou I tala, e whapena le whasosoani mo le sabalinga manuia halo ma whanau te tono o tātou ai. Mai mana tuafoi, o I tātou o whate te inga mua. A baba ai mai lava tamaiti a te oe tamama tina. O loo fiafia o lua ma whalawhani. Ia ona māneia lea. E se māneia lo whalongalongo atui. Le teintiti le tau tala me le ngana Samoa le ad lea. Le ye le pile tupe. Ai māneia. E ese le māneia o te whalongo te
mai i ngutu o le whanau, e whapena le whamanatu, a tono o se whasisilanga. Ai e te lele tāu e loo lava tina, e loo whanau ata mai le whao momoli. Whapena fo, talia wanisa taimi, be misa loo o roa tamam tina ai tangi tamatiti mwhamai au. O le whamanatu, a tamaiti i a te oe, maha u fo. Nei taimi, o te talo i esa o ngā le whamanatu o te pai le ainga. I lo ainga, le vā o mātua me whanau. Pāwhtai tele lava li tali eina wa o te tonu tō mauta malawa. E nei fo i tae au, pāwhtai tele lava o te talo lava i ele file mu o le li. Mamana tua a whai u ese point ben bose, longo mai e la o neighbor wa vai aso ane e masa ina whai ei. Parents and Teachers Interview, pa o ngāle nā wano o tā o le lei, mō oe mā o tātou toi e tala noa i whai a o ngai winga le whanau. Pāwhtai tele lava i lau sunga tia, mo le whapena fo i tā ngā lua whatasi o nei tae au, pena fo i le au whai ngā luenga uma le tātou wala leo, ma lawa le sunga le awa o ma le whalitua le taimi utua na iatu, i o mai a i tātou uma lawa. E whao ngā ina pēlu tō soifua ma lo ola e au na i atua, a wala i tono le nei a la leo talo, a manuia le atua le pa ia ma le malu le tātou o tinu, e lava le tawhara kilopio e mafuta mai ai, tala o le nei le tina, e la fua inu le aina sa tala o whale tonu, a le talo lava, a iai lava se a inga i tasi, o ngā ia nei por kalami, ia vi ia lava le ali, ia whamanuia le atua i sabalingo nei vai asa, sa e malon whina ngaro lofu whenua e vai asa o mua. A le nei teimi, mana tua, o le atua, o le tamaia, o a inga o malava. Talofa Samoa, wa ule nei o kāsputi alu, a wale sui ale ngila ura ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. In this update, Shane Jones is accusing activist groups of catastrophising conservation reform. The government's removing a clause in a bill which could make it easier to sell dock land, saying its intention has been misconstrued. But some critics still take issue with the Regional Development Minister's stance of exploring the entire conservation estate for economic development. Jones says mining operations already exist on DOC's extensive portfolio. All New Zealand First is saying there's a lot of locations in New Zealand administered by DOC that have to be surrendered back to economic purposes. That does not include Schedule 4 areas. One of Parliament's highest travel spenders is defending his $21,000 bill, saying it's expensive to travel from the regions. Labour's Glenn Bennett spent the second most of any non-minister in the first 3 months of the year. But Bennett says he's required to travel from New Plymouth both to Parliament and across the country as part of his tourism and hospitality portfolio. Of course, with the reduction in New Zealand services, it's actually really expensive to get anywhere from the region. So if you look at all the highest people, generally it's people from the regions who normally come in higher. Labor says it won't budge on tax policy in any post-election coalition talks. The Greens are campaigning on taxes for the super rich and some higher tax rates, while the Opportunity Party's calling for a land value tax. Labor leader Chris Hipkins says his party won't agree to adopt the other party's tax plans. People hold Labor to a different standard, so I've been very clear what our policy is, and that's the policy we'll support in government. A 29-year-old Dunedin man already facing charges for unlawfully trading punamu has now been charged with stalking a police officer. The ODT reports Ethan Tumby Smith is accused of harassing a local policeman by posting his home address publicly, parking outside his house, filming his wife, and publishing stalking and harassment notice details on social media. That's news. In sport, Germany and Paraguay are the first teams to head into extra time at the Football World Cup. Scores have finished 1-1 at the end of regulation time in their round of 32 match at Boston. Germany secured a 54th minute equaliser after Paraguay opened the scoring late in the first half.
Novak Djokovic has launched his latest bid for a record 25th tennis Grand Slam tennis title with a 4-sets win over Chinese world number 102 Wu Weibing in the Wimbledon first round. A handful of seeded players have fallen in the opening day, including Casper Ruud, Cam Norrie, Andrei Rublev and Maya Falinska. Cyclist George Bennett will make his Tour de France debut when the 113th edition begins in Barcelona this weekend. That's sport. I'm Jodie Gill. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fō maunga Max Ila. Seinga o ka amilo e o kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa ukawa. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fōi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. E whaingo whielo o langa, pe a le leilau wha aperitania. What's talaina nei avanoa e te lis talai i le Dynaspeak, mo a onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau i New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga i le aso lua fitu o Iulai. A whai e te au mau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e lai titi tele. E le au toi wha pēnā mā. Wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga, ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga ma whai, se i atoa lau 5 tausanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Mea taulia ya kotuluma Fai fo i se swinga ua Samoa la ala a ole fina o masa ili tuli ole sini Fai mapa a moe ile ali i E tele fai ngata tele fo i o kua puanga Ai a etu lava tu uile atu ale anganga Fina o ya malo awa o se lumana I fai le loto mawalalo mawaleo no sai Bailo Vivi
Watumulo uloto ilona alofa na tesi ia ua vai vai oia lava le tupu fa avavau ia alalaga ia fiafia ua leleite lele atua lona mamalu e maualu
Le tautua whau pēle nā le reda Samoa ma le au nanga mo tātou le nei te mo le tai au. O kalabere Fiafia Mai pe ona iai na unanga mo le malu tātou atunu. Spuluiva minuta lo te anere tula sumatasi. Te mua tātou po kalabere le tai au pe ona iai le tautua ma le unanga le whionga whatu ia eti fu manu makatu. Te te pale ainga. E nā fua e whaafonga manino iai mo tātou whalongolongo tutoa. Tulanga pe ona iai le nei au nanga ma le tautua mo tātou. Tau ala mai le a whionga whatua. Le upu fola le li e whaile mo whaamarisi au mo tātou. E mai se le tēru po kalame ma vaenga o lo whaaso iai le a whionga whatua. Mo le manuia o tātou ainga. E tātou whai lau au ngā tele la le mo tātou. Tutono lo ainga pe le mafuta mai iai. Mai se lava tātou mātua, mta whai o le tamal, mta whai o le tina, whapea fo le whanau. O le au ngā au te le po kalame ina ia maua tātou ainga se ainga manuia. Toi tepa I lou ainga. Wā mai lu loto I whane. Wā mai le mawhtanga mātua ma whanau. E se le tāua nei po kalame, o le tāua nei po kalame ia tau. I le telo wa yaso. Tati toi tiro I loto aloto I whale malata whanau malota ainga po a mai. Po o le lei, po yeisi mo whale I tonu. Ia ai pe whawhewhia foi ona tau whono. Tu lou whafonga le atu. Whale I tonu I tu tonu le ainga pe ona iei le wau mātu ma whanau. Nei vai taimi, e leo toi whaingofia. E leo toi whaingofia vai taimi le nei. Ai au tilo nei le au tu o le nei po kalame. Toi te pailu ainga. Lona winga, e taimi whai mai tātou pisi. Pisi ai I, pisi o, pisi ane, pisi ifo. Wa vele tātou pisi. Ma me o tau le mautu wai me whaitu tono tātou ainga. Wa tau le mautu wai mo pe whainga o lotu ia fiafi. Maua le te me tal noa ma ai whaatasi mātua ma whanau. Se le tāua ni po kalame mo tātou. Ai ale te me mori e le upo le li I lau whanau ma veo se hava noa. E avi ei se po kalame fu I lea ma tal noa ma whaasoi mātua whanau. O le tāua le nā. O ava noa ia ma whaiana tātou whanongolongo I le po kalame le te pala inga. Ia so rua vai aso te tasi. Le ngata na whaasoa le tinai ana tā penanga. Mo le manuia. E tilo fo ina ia mau e whanau se lumana I manuia le lei. Ia ma tātou a mātua I tātou tiu te ma tātou mta whai o ia whai. Tuli te tau po kalame nei ia so rua vai aso te tasi. Ao ngā tele lea mo tātou uma ma tātou ai. Ia ma le nganga whaafitai ia I lea tua I lana au auna. Whionga le whaltua I tāpina ina nei po kalame whaafitai lea tua lana whaamalo longa. Whaafitai lea tua le malo se whoa ia te ila ua. Tāpina nei po kalame I lea vai aso ma le vai aso. Ia au le oa wha ngangana e whoa ia lea tua ia te ila ua. Ia whaafitai tina. Whaafitai lau whionga le whaltua mo po kalame whaasoa I lea asolua ma lea asolua. O lo tufi tau whai pia manuia I tu tono ai. Teibala wati luas fururua me luta tele tula sumatas. Ia o mai ole nei tai au. Na i ole susuru mai ole la nei aso fo. Aso bulu nei masina la so tolu se fulu le nei yuni. Tatu fatu fo ile nei masina lo no. Tatu fa felo ia tu le masina lo no fito you laisi sau fo ia po ani vovonga. Wani aunga lana ia foi malanga mai. Ile tau malulu le tatu te tapisa ai ma tatu ma lili ai. Pole arko inga kau. Ele ai angi whainga mea peke usu peke le usu. E te usu wa. Oe tāle lima le waweao pe tāle whale waweao. Au fuare il te mile usu bari sunga leo. Tāle lima. Por te afu le li tūla lima. Ora kau ngā maru lune. Eo e whaftai ei lea tuare malu se avesi se usu whasala. E sunga le atawai atawai. Usu maritai hea. Ia e usu wa ori tau tuaino le tātua tunu. Te lue whapena foi oi. Te amata le tasi, amata le lua, amata le tolu, tau ngā malulu. Ia e te whamalo si lava. E te whamalo si lava iau ngā ruenga ono o lou manatu. Ina ia awane I whale tonu lou a inga. Tātu o mai nei le atunu o lo tawhele sua susu male meli. A pena foni tātu e Australia. Ai na ruta vava ia toma. Ewa malulu singi, ewa malulu mele pongi. O ka se malulu o Brisbane. Ya, eu fui a kako nye New Zealand.
O ka se malulu ma ko kala ske. Ya ma ko la ngi wa kiri ya. Ya la ele men ka ko. Yo fesi di telal na ala ele men ka ko ma ya. Ya ka ko fia papa ya o sa. Ka ko fia papa ya ingol fala bulung sa. E toi mau se mea se fide moringi vai kaimi ua maku wai whai ngā kāmea uma ioi. Au lou wha alango lango i le li, whai ngō fie mea uma. Lua sifuru whamanita tērai tūla sumatasi. Vai whai le mūla le aso mulimuli. Nei masina. O ke so ngā wha mingoi. Langa lele isa iulai. Pau ala mea ia fōfō le le ia le aso mulimuli lingei. Ka ko aku le ia iulai longa so mo taia. E ke loa ka la so mo mua po a winga iulai le sa mai. Pe se kaula sea po se fo mai falma. A kaula sea le wai ke le vai fai. Ai ave fo le vai fo le mai o le ai via kau kau. Leo la ganei wala si. Le ai se file muna o le tagi. Mana tu ile amataga na oloi mata ole tagi. O te tuina tu o e te alu. Alu ma avelo ufatu. Tau tu ana upu matala. Na tu utaliga atu e mama ma papa. Galuega fava e taimi uauga mo aiga. So animai taimi ole mativa. Watu lelei ai le tele o aiga. Galuega fava i taimi au setalia mani usila. Malo le tau tua, malo le ono sai. Tuana leta puaiga anai matua maiga ya te wilo loto pupu mafotuaga sata uia ita penaga ola umalaga ia e mawale loto mawalalo male alofa famo muale atua e pui pui lola galuega fava i taimi uauga mo aiga te suaso animai taimi ole mativa watu lelei ai le tele oaiga galuega fava i taimi au setalia mani usila. Fine uota via via le atua tali le leina manuia ya awane ige galo se fa afetai e fa fo ile atua lo tato matai galo ega fava i taimi uauga mo aiga feso aso animai taimi ole mativa watu lelei ai le tele oaiga
Tanoa, tanoa. Mawa el fapito al fale ofu le tanoa. La el fanau. It's a los furutala. Of tino ali imatama. Uata a los furutala. Limas ful paseneto ese bentaola e tinama tamaitai. Air. Susuma ilo ile tasi lima iva one hanga molo one hanga. Pefa sota imai ile lua tasi fitu. Sol fafa ono. Tanoa, tanoa, tanoa. O tau sa ili se sa molo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O leo au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O fea te lua oiai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le male nei, e la i titi tele. E le au toi whapena mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o le ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga o na lafo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se i atoa lau 5 tau sanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. O mana o mie o e pose i sia lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pui peo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whai e lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene, ma o silia ma le se 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta au pu tau whi malanga inga. E awhia ima ta au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi i molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima iwa tu. Si fa apea mani paa ale ai ua tupu o le mala fa foloa male ma afala sa o alo fa amala malama ma tua o si a upa aga ai fai mai tau atu se pua se talo kai si fa apea mani paa ale ai ua tupu o le mala fa foloa male ma afala e si li ai le so sola e si li ai le so sola e le ai se fai gata le so sola e va vea tu foi lena la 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 wa o ilo foi la le fai gata e a o pui atu ia la mama ai sili ai fai ga ole pogisa se la upasene ai bea so sola amusu ai famoi se ala o kaua manaya wa o ilo foi la le fai gata e a o tu ia la mamma ai sili ai fai ga ole pogisa se la upasene ai pea so sola amusu ai famoi se ala oka ua manaya e sili ai le so sola e sili ai le so sola ele ai se fai gata e sili ai le so sola e va vea tu foi lena la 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 la
aso nei watauga tale soi fuaga ve fai nei loa se fuaga ai sili ai le fata moi le ala sole uova au faiga fa alogo maya ole tupulaga tama mautona ele ai oniama o aso nei watauga tale soi fuaga ve fai nei loa se fuaga ai sili ai le fata moi le ala sole uova au faiga sili ai le so sola e sili ai le so sola e le ai se fai gatta e sili ai le so sola e va via tu fai lena la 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 e sili ai le so sola e sili ai le so sola e le ai se fai gatta e sili ai le so sola e va via tu fai lena Wa Fiafia ka mo tātou le nei tau le tau luas 10 minuta talo le tulas malua. Fai poi ponga ngi al marike ore ako ai o. Mama ngeia. O mama ngeia. Malo la fi kuar ke le pasi ke welo merko ai nga udo. Sapo alofa malama e koe maua e awha mai e lale wai whia. Mai tau atu se pua ia auala. O la fia kama ia fai fo inga avi ale poere maua. Ala la fia kama ia la fia ale mea. Ia la ngol mea manga ale loko. Ia oe. Ia oisi. So la. Ia ngā rua lea koe o le ainga koe keu ia mamanga ia mane la ai. Ia whako a whai pau ia kako kalangolo ai mengi o whai pau ponga. Oi se ka ilua se furu kausanga karunga ngofo ka ikor se furu whako a whapa ia ngei ia. Au kako wawa ai whai pau ponga ngi vai kaimi oka. Oka ngi whai pau ponga. Ia wako furu ka malo ia mare o le kama mare kengi whai pau ponga mama. Ao la se la ka ika kilo i malaka ko fui whaalunga. Fe mai o le mama si rungari ina ngā mai mawha pa i ai. Ia wai mai. Ngā lea mai a whapa i ai, ia ngā umare koe awe le mama si ngā rungari ia. Ai o mare kaimi e lai mau kua le rungari. Ai o nang ka mai ki. Pakol ko akeli. Pai la le se ngar so la mal fai pa. Ye vai taimi ua matua i tala no ainga ngā lua ma tā pena le lei whai poiponga le whanau. I ola whapa i eina le whanau lumo le li. Le anga lu tue whai ngō fia nei soi fuanga ma leo langa le tātou te iai. Ia ola vai kaimi ngai e kako mākua. Oi le ai. Ma le whai mai ia. Ea ka whekau ni māke ki whea. Ka penga mai lau ako. Ia o le si ai alu mar kanga pepa. Nga aspenga asinga kanga pepa ai alu mai e ai. Ia. Wau ke whai e ka ilo i e ka reilua. Wa le peia le mei vai kai milanga nga so sola e ka mai kai o ia li. O le mea nga so sola mai ali ka mai kai. Peia ele se ka mai kai, peia le se ali nga sola mas ke se ka mai kai. Peia ka mai kai nga so sola i o. Me lei kama. Ka ilu ia. Alogo mai ole te puaga tama mautona ele ai onia. Lo langa mal se fuanga swinga. Swing o te fuanga lo tatu ia. O le si ia tu lo wala foi ngaluenga le tu. O le si ngari nga uma fa pa ia fa mai lo ise ma o ngaluenga le li. E ke lo la fa fi au ngi vai kai mingisi. Ni si o la to sa. Sa o mar kama le. Ai ngo fa pa ia loa ma nau la ua o e ngaluenga o ngaluenga le li. Yo te lo le ni so la to fa ma fa fi au. Na o ia o ngā tuspa ia, ka le se whakasā, le me totisi. Ia o la tu e ngā ruru le senpi lo. Mea tāua i o la whapa ia. Ia se whaipoiponga e re umia, o ka o kaingi whaipoiponga e re umia te tea. Ia o kamalai o sosola o e. Ia la koe ke langa le mea ngā sola ki o. Pea koe alu la ko whare lai moe o le mako. Alar ko fale ke o lo su o ka mabul ki mai a e de kai ka su e ha ngal me wo lo ko yai de ki o voi foi poi ponga ma ka ki ngo ngala le pe te lo to la va ve o ya ma wa va fai poi o lo to la va le a le ke le o lo to la va le ar ka kang yo yo le meta o le ngaru ngale di ia ba fa pa ina Usape wa lima se furu kausanga o kalu pensionga
Ia fa pe ngai ke du elisi me o ia a pe se pa pupungi nga me ole a ko lu pensionga i ko fa pa ia ke do elisi pa pupungi me ko fa fo lu fa pe pom ia o lu ki marka kala ki lu ma ia o lu ga lu manga kai lima se fulu ka usanga pe kai ongo se fulu ia ko fa ile si lo fa pa ia ko fa fo lu ngali ia lu kala lu pensionga ia ko o le sila sanga ia ko fa ile fa pa ia nga io o le me o le lu kupe ia ilo fa kupe pa o le me o le mau papa kiu e fa ka mo fa nga ia a nga o manga ke lu so la nga o manga fa pa ia ma o la sala mo ide le dia nga o sala mo i mo ka ku wari ida le te bele wa tilo tes fu le o le milita le tale o le tu la se fu le lu be akama ile se fa be sa o le dia o ma wa ka lo nga bango fo ma ke fa pa ia alu ko fu fa le ma fa vai le buda ira kaya o vai si malu tes fu le milita tale o tu la se mo le lua vai tatu pese le tali mal pakala be le mo o le foi vai nga o le tai ao Ae te lei tua Oa uto e manatu Fia momoli atu Tau saga o iluma Mani mea e tutupu ai Ole nuna o mati ole afai Pe mo ni lo sa ele Paulea o te ofoina atua unei moe Ole ale ai se fale Iluga ole maunga ma se fa atau ma ataua Le ai foini ofu le aga e te toe lai se mea o te mawhaia Ia tau tuana ma oe olo lea mana o Au lava se olo te avatu o umanatu mo oe ia te amu Au lea o te ofoina atu au nei moe Ole ale ai se fale Iluga ole mauga ma se fa atau ma ataua Le ai foi ni ofu Le aga e te toe lai
alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame e le leimo o e tā alo whalapa. Tusi alua pe te rolo na mta umomoa na whai upo lua. Ia whaatele ina ia te autou le alofa tūma. Ma le manuia o na olo autou I loa le lei o le atua ma Yesu Keriso. O le loa le lei o se tangata. O na ua umi se mawtanga o I loa le tangata le. Rona wanga lua. O na ua o ina masu esu e loto I le o langa ma le tala anga o se tangata. Whata ta inga o te loa le lei. Lo ta maa o tau tai lo longa Yosu. Lesi mai. Mo uroa le lei ave tabani. Ona na oa onga ia o iloa ave tabani. O lo iloa le lei la o lo tama. Na whaingo fiei ona oa lofa, ma o whaalo alo, ma o stai I lo tama na uola mai ai. Ile nei la lo lang. Lewa mai e le apostolo Petero. Lona I loa le lei o le atu. Wasa ye taimi. Na afia ai le apostolo whaaloto lo tolua. Ma na yei le masa o salo. Ma le talitonu wha maoni. Ile moni o le tua. Pa Yesu Keriso. O le watau tino mai I Petero. Le manuia o le iloa le lei o le tua. O le tātou whaia onga, o iai nei, o le nganga pa ia, e a oa o ina I tātou. Ia tātou I loa le lei le tua, o le moni. O le teneo, o lo I loa le lei o se tangata. O le whaingo fia fo I lea, o na whai le whiriwhiringa sa o loto. Pe e te alofa wha maoni I le nā tangata, e le ai fo. Na te e atu tangata I utaia. Ia Yesu Keriso, a wasa lātou le fia I loa le lei, lo lātou mesia na walo ia. O le tātou I loa le lei o le tua, tātou te fia ai ma le manuia, ma iai le saulotonga ia tātou, e le toi pu lea le fefe, o tātou loto mana. O le loa le lei, o le tua ma Yesu Keriso, o le tātou saulotonga le nā e whaambau. O le talia Yesu, I lau loto I le na yaso, o lau wha o la tanga e whaambau e whaamaoni lapa. Ma manisua, e le lei mo ai. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua no lua tolu fitu lua no lua tolu fitu pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Ma
Leo toi whabudita le tai leo leitu la sifumare lua o le paklame le mo oe pana tui natu mo tātou le nei fo i tai au. Se lui tau whalenganga fo i le whamalisi au pia mo tātou le nei yaso. Ia baisi la sumulibuli le rima sino tātou iai. Ia pia le li i whaafutei fo i le atua e whamanatu mai pia lana fiong pa ia mo tātou. Tāpa sai le tātou fōlanga mo le tātou sawad valinga yaso te tasi. Ia whamalu whaafutei fo i tātou watunu. E le talieino le paklame le mo oe. O se paklame whaalenganga le mo tātou pe ona iai. Ia le nei fo ia solua. Mai a tātou whalinga tari mai leo tātou paklame le toi whaasalawina o tātou tala mai Samoa. Pe ona iai le tautua maluranga le whianga ngalmana tipi au tanga vaya. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bell screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Au ai te popole i se mea i tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, mili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se pa pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta imai ile living space. Vai a 4 quotes, mau le so soani ile finance, ele ai se deposit. Vili mai lo le living space, ile o valu selau, lima fauno, fa valu fa, o valu selau, lima fauno, fa valu fa. Tanoa. Maua e whapitoa al whale ofu le tanoa. La e il whanau, e ta i loas furuta la. Of tino ali ima tama, ua ta i loas furuta la. 5% to ese mail tau la e tinama tamai tai. Eir, susu mai loa i le tasi lima iwa o ne hanga mol o ne hanga. Pe whafso ta i mai i le lua tasi fitu, tol whawha ono. Tanoa. Bing, bing a bang, bing a bang, bing. Oh, bing a bang, bing. Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu, amo. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalo fo le nei aso fau le tātou o sino. Tātou whelo i fo i usimaya le whaafonga. O le whaatino ino ngā luenga le whaamasinonga maua lunga e peona a vea ma whaamasinonga o palota. Ina ua amata na ngā luenga le sue ina o le tangitau palota mai le tu malo. O whale ali li tasi,
Mai lava i le amatanga se ia o ina mae a mawhaia lana whaai unga. Sa whaatino e tūsa o mana onga le tūlafono whaavae. Whapea le tūlafono whai ngā pālota le tino. O le au te lenga leo se whina ngalo le whaamsinonga o tālo sanga apili. A le whaamsinonga māua lunga le tino. Ina ua mae ala na ilo ilonga i le tālo sanga. A le sa avea mawhaipule. O whaleali li tasi le fionga to e lupe maui au tele pou nuku o le semo. Ma taunu uai le whaamsinonga o tālo sanga apili. I le te ena masolo ia uma. Vaenga au tū na whaavai le tālo sanga. O le whinaunga i le a fio a ia te tau wha le whaavae. I le tū lai o le na tālo sanga mana mōni mau. E lui mōni anga na tua i ai. Wa whaalia le whaamsinonga apili le na whaai unga. Sa tu avanoa le whaamsinonga. Ai sa le talia i le lo ia le o tālo sanga. Na whaatino fo i le tiute o le whaamsinonga. I tusi sa mania ma polo inga. E te tawai ono o atu mōri maua le na tua ia i le tangi tau pālota. Ai le ai nisi na o atu i le whaamsinonga. O mōri mau tauto o mai o na saini. Le ana wha o ngā isu e suenga le whaamsinonga o pālota. O whaamari eina le whaamsinonga apili. Sa wha o ngā e tusa o mana onga o le tūlafono. E ui sa whina wina i le tālo sanga apili. O ni mau whaalonga o pole hearsay evidence. O te ena ia le whaamsinonga o tālo sanga, ma le tasi o maua le na tālo sanga, e whapea na pito tasi le whaatinonga o le ngā luenga, a le whaamsinonga na suesueina, le tangi tau palota. E ui ele i o se whaamatalanga le loia na whina uina le tālo sanga, e au ili ei lea vaenga o mau, a le tū na tālo sanga. Wa whairo ai le whaaiunga le whaamsinonga o tālo sanga apidi, le malosi ma le mao popo ai e ingo le tūlafono whai ngā pālota Samoa. O lo iai le malosi anga e whaatino ai, e le whaamsinonga o pālota na ngā luenga i le Mesiri City. E mawhai ei o na wā ili ma sue, ni tua inga o whinga wha ala tua e mafua mai, i se whai ngā pālota, e whiriwhiri ai sui o le pālemene, ina ia taunu u le whai o le ami o tonu, ma whaamari e ina ai mana onga o pūlenga whaatemo kalasi. Wa whaatu mawai le whaai unga wa solo i ai le tofi whaipule, o le na se eire no foa o whaleari li tasi, i le paia inga se furuvalu a le pāle mene. Na whaamawai le sui whaipule o vai maunga tolu na whiriwhiria le pālo ta tele ia au kuso le tausanga umawai. Ma mafu ai le pālo ta lai titi lea i tū malo, na whaia le masina na te nei o me. Peitai o le ato e whaia le isi pālo ta lai titi, e sa idi ai se tofi whaipule o le tū malo i le pāle mene. Ina ua solo ia i le whaai unga le whaamsinonga o pālota, i le asonga fua le nei vai aso. Le no fua vai maunga tolu na manu malo ai. Le fionga ia lautimu ia wele se va ai le whaai unga, o lea pālota le titi ia me. E se furu mori anga o whinga wha alatua o wha maonia, wha sanga i le na avea ma whaipule, e mafua le tangi tau pālota na whaulu, e le fionga tai o li i seu fiti ai masu, sa tau vai le pālota le titi ua maea. O ia morianga, o le ave leo tupe ma le wha moe moe, e wha atosi na i le whiriwhiringa nisi o tangata pālota o le tū malo. O morianga lau timu ia na tua i ai tai o li i seu, e wha ua wha maonia ma o le tasi o ia morianga, o le tupe tolu afe tālana ave o se vaenga o wha aloalonga, i le wha lawi loa le vaenga wha upufai o le wha tua i le atua sa mo ua tasi, na whaia le fio anga o mangiangi. Wa whaalia le wha ai unga, e ui o se tupe na mafua o na ave ona o wha aloalonga wha aleanga nuu. Peitai, o se ngai o inga sa wha moe moe, e wha tō sina ai le pālota. O le atu ina atu e le wha msinonga le na wha ai unga, i le fionga i le fonga fitalai o le pāle mene, e tu sa mai e inga o le tūla fono. Ma ua solo i aile na fua vai maunga tolu, na se e iai le fionga, ia lau timu ia wele se va ai. E tasi le vai aso lo to e se ai ma le atunuu, le taitai o le tātou malo, le fionga i le pāle mia, mo lana siaki whaafo mai New Zealand. O le asong fua le nei vai aso, na tuu ai sa moa e le sunga la uli le mali e toa le watea polata e wafosi, a wala na siaki whaafo mai. Ma ua tau ave e le fionga i le ministau tupe, i lona tūlanga o ia o le sui pāle mia,
le vai o ngā luenga uma le malo, le fio ngā muripola ana rosa ale morio. O le amatanga o le vai aso na whaelo ai le ofisa so upo le malo, le to e se o le pāle mia, ina ua mai atau o lumanga le pāle mene le vai aso umawai, le ana pasi ai le tala autua le tupe, mo le tausanga wha le tupe fou, e amatalia i le masina fou o iulai. O le fono wha vai le tu malo le vai maunga wha, o le wala tu wha i roa lau tele le na upenga ta wha ilangi, le tatala o le awanoa i tangata palota o le tu malo, e talo sanga atua i le whaia leo ngā luenga mua vao, ma wha mamata whatawhala o le tu malo. Stasi leo awanoa e mawai ngā luenga e totongi ma tawhi atua i tangata o le tu malo, wha murianga tau se leni. Mo o wha iloa i lea fono wha vai, e mawhai ona talo sanga tangata palota o lo iei masini ma mea whai ngā luenga, e wha atino ai lea ngā luenga. Ai mai se lava o le itu taua, o le umia leo se leisene, e wha ngai o iai se pisinisi. Ai le taunu mai lea so muri le nei o le masino uni, e mai ai le tausanga wha le tupe lua o lua lima, i le lua o lua ono. O le aso muri le nei e mawai ma le fisoa swani, e se lau lima se fulu tā la mo le toea e o a onga, leo lo tutongi atu e fono wha vai i tu malo palota uma, e lima se fulu ma le tasi. O le awanoa muri fo i lea ua ave le fono wha vai a whalea ta wha, i o lato utangata palota e toa se fulu, na tala wha lua le se lau lima se fulu tā la, ina ia o atu mo le wha tala noa ina o lea tūlanga, ma le tuunga, e ave le komiti tele o le poloketi o le atina e o le manuia o i tū malo, pe a le usita ia le awanoa muri. E lua vai aso ma toe tolo poa i neini tali ali e to lua James Atoa, ma Fred Papalii, fasino i morianga o le aafio tupe ele elea, ini ngā yo inga soli tū la fono. Ona ele i mai ona tu whaatasia uma morianga leo, ona o lo whanga solo pea lātou suenga. O le lua fo i leo vā yaso le ata pena atua i ma se tali alo ia leo, i le tāro sanga i la ua o moria, ina ia te tala i tua i ni a inga ma ua toe wha awa wai, ona tau fia pere va inga leo i whare pui tānu malala. O suenga o lo whanga solo ua lau manu i ai nisi morianga wha au popo, e a fia i lava le wha o ngā ina o tupe ele elea, e peo na mafu ai o na ave le wha tonunga al whale tupe tūtonu, i whale tupe lo wha ngā i o i a wha pisi nisi, e tā ofi le toe wha o ngā ina o nisi o te unga tupe nisi o tangata, o lo o a ngā i ai ia suenga. O le asonga fuana tūtula i ai le wha masinonga mawalunga, James ma Fred, ma le aso sfutolo i ulai, e toe vala uai o la morianga. E ese mai morianga wa tula i ai le wha masinonga mawalunga, ma morianga o lo tua i ai le wha masinonga wha i tū malo. Leo lo moria wha tasiai ma le tamaitai o Nikita Charles. Mo wha tūlanga e sue mori mau, o ia morianga i le masino se tema. O morianga i o le whaio ni ngā yoinga wha ala tua, ma le tu ina atu o wha mtalanga se i leo. Talai o le nei aso, soifu. Pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave toi whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na i lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Se iva iua pupuka o le aiga uma i le leo o ise umupuka
piuki Se suga O sili ona faauma Wo solo umai fula fula Ilo ufa aku ile umkuka Le tautoga Sega eleo au sepologa Saulo akafa kofa Umalo fia faiava Ke moile poa I koe vave ala au aile ai o se maumaga E koa ke le kama ole sifio kaka a ole makua pai e lava Au aga o kadaka sena o lo waka e fa akuli file ala E o ile kaulaga ole va au mala ai misi mase kupe ile kaga Mali e mai o e suga ole kogulena ole a au foi koa Mala ukala lena e failo kama ele kukusa o mafaiava Sa o kausilava male fama ogi ai mave ai yoga o oki Na ole o mai ai uma mea ai ele o a se ai suavai Se suga wasili ona fa auma O solo umai fula fula Ilo ufa aku ile umukuka Le tautoga Sega ile o au sepologa Saulo akafa kofa Umalo ufia faiava Wasili ona fa auma Wa o solo umai fula fula Ilo ufa aku ile umukuka Le tautoga Sega eleo au sepologa Saulo akafa kofa Umalo ufia faiava Sesuga Wasili ona fa auma Wa o solo umai fula fula Ilo ufa aku ile umukuka Le tautoga Fulmal family tolo tene le tula small lo pere fa fonga ba ia di sinau tatu fa fianga le nei fo teme le oli ina o mai alto a winato tatu fa salanga por tatu tala mai sa mo lon ile tua ya male unanga fo le fianga ngan mana tipi au tanga ba ye pe ona ia le ne yaso ato bolis fa ponga ile a fiafia nei le ta le tula fitu le fiafia nei ya se bai tatu musika so fi filo se pa ia a fo tula small lo Ona taliwa tu leo tatu bukala bila udanga matutua fela fianga la pepe tala ilene mafchalenga titia. O si tatu so ta ingale ne oli tu langa lo ye la tu tu mala udanga. Pabalo atu le tatu wa tunu malo la tawa tai malo fa malo losi. Fe au manga luenga lo fianga ye ile nei fo iaso. Vai se la vai atu tu ta vale lunga la tele. Malo le ngalu due malo le on sai. Ave passi. Ave taxi, ave upa. Tau tua nama tatu ave ta vale lunga la tele ai mafuta ba yai. Ia ore ngori atu oi naiti avea ia le ola le pasese. Ia po o to lua po lau whanau. Ia po na oi fo naiti vale lunga la tele. Tau tua nama oi lau saunga le mo. Vau tau talele. Matala. Ia baba ai le lei ia le sawa fatu nga ina lunga le wala. Au nga se bala ukuka woi kalo fai ate utou ha. Ile fai ngofia le olanga. Vivela falai. Vivela le nga mo. Ia langa o mea fo ia le tu ia tato. Wa tatu tilo matatu baba ile temini nei le taunga ta. Taunga ta ole pawa le woi. Ole ko hisi me ko ka ngofi ai ke lo le ai kia a fa pe na ile o nga mu kesi mai te lo na fo le le fa ngar kes tau se fe fo ile le pau fa nga lo nga mu kes fa nga lo nga mu kesi fa ile ku pa wole mal malu lu o te lo na ita to fa vale ia manai fa le fo ie ave le lo nga mu kesi a pingi nga lo ku se fe la lo pau
Pawal me ia palaka o ki poki e kungori ki. Ia, mau foi se ki kaka e va ko fa ke no nga mu mana ye tele. Koi fa fangu mai e ki kaka ila aso. Ku salu walu nga mu malu walu ka inga fila vai taimi. Ia o le malulu pe o fe tatu le malulu. Wa ma foi tatu tau le o ifafa. Wa ka ko ma kanganga. Lo fa fonga le tunu i o nga mu fale. Io e lu tala fu le o se fenga le pau tonga tale pau. Io le vai o ka o kai so ni maka o kia fu le vai de ya. Tau ngata. Tau ngata le vai. Sefi. Kai ke lo fo ya sefi. Ia fa pe ke mai lu de ka e. Sa pe a ko le vai ya so a vela kus fa ngoi. Ia makanga mea. Ke lo le si au wale tau tatu fai mei tatu tanga mea. Tu lor fa fong le tunu. Avi o whakanga mea. O tau maluru. Avi o kakai ma wha mango ia. Kau sefe a koe le alu le vai ma le alu le pawa la tu masin ka mea. Au wale te ilua he oe kango e pakeki ma ftutu na iai mei tono lu ainga le tau tau se fuanga. Ni vai teimi lo to e whaingo fie mea uma. Le o to yese me o whaingo fie. Ai te loa e o na ftutu na ia mai whaile li le poto ia te tatu. Wha so ai mea taun tatu whaia. Se fer se lengi. Ia pole e uli avi fua ngā mea. Lava i ka ngā mea o ngai oke ia. Pila o ka kuwongi ma umanga e makua pala. Pau ale mea o ila tu ia ngā lue whi ngā lue ngā ka muta. Ia ma ngā lue ngā whi. Ia paua ngā o ka kou ye. Ale mati ako mati mai sau sui. Kau sefe. Sefe le vai. Faz merda, se eu la ver, fiquei aí pé, o fia mau se faca de pela, se fai mai a fale le vales. Pe a ko ale masinga male ava kausanga ke de o le vai. Ire asi me ke pore. Ko ale me ngai sefe la upa. Awa ke mai lo walu so le vai, tu load fa fonga le tu. Ya ngai ke no le ke de mai ke de furu wai. Wale bia ia e mawale ola malolo inga. E mawale vai kaiminga o i ongoa. O fulu ring. E wala panga koe. Se futebol vale minuto tene le jula, se futebol lua. Ale au tari ngazua. E uta o pena lo mafuto vai nai America Samoa. Vai mai la matua ti monga la vala to nai no uli America Samoa. Patalo fatu foi so se ya pesa mino tasio ave lori au de lei. Kasi le tangata ele te popole le vai. Le popole foi fare tua wa ola na ia le amasani. Alo fatu so. Maluia kaluaka. Le ta falo fatu la fatu. Sina leo malo se foi laude le langi lehi. Mata kea. Lo ma futu nungal tatu pokala me nungal wala. Tapu pa u fatu la fatu le vanga loli. Mimita, fai fo io winga, ile mana ya na yo fika, uo oso ai lo uniniva, fia sogi au fofonga, ona o umo onga, fia te pai lo la lele, ta lo fai ai tanei. Shubala baby, shubala baby, shubala baby, sekia oi, shubala baby, shubala baby, shubala baby. Fai fule te pulaga o tau le mo se tonu o tau galo ai fo ile soju o tau no fo ole manava o tu solo ile ala o na ole fa anoa ilo se ki fa solo atoa shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi lo ufa moe saka ya manu maleka ma moe o kasi moe oi lo ulo koi a ko uma ai ma la fuma moe e a mme i ke se ifa afu se ifo i ona fa me sekia ole ka agulu ole moe
Sekia oi. Shubala baby. Shubala baby. Shubala baby. Sekia oi. Sekia oi. E o elenga a sekia o ile aso ua maanga ye kele ile ai se si besi no tau lo le fia seki me uma lo fai me fia i o e se pole ali me ua mo yo li male ne yo li male ya so fa tai le li ai a mo o le fia Wai la ausilia nga matau mo tatu ya so malaba. Ei si me ki kau poli e fuare kele mau mea. O pe ono foi atu le temine, foi tau tau le pensingi, kau ngaka mea ai, ua kau ngaka ia le pawa, tau ngata ia le vai. Mea uma. Ia e pe la fu yo isi si tili ni ana tupe. Ia o mea kako, o le faa le lavea, sau le kupe, o ye le faa lavea riai, sau le tupe, o ye le mea riai. O mea nai tele, e vea ma mea peye. Wa fele ai tatu ma fau fu ile tu lo le fa funga mai Samoa. Ia wa vea ma mea fu ile pe wa. Ma pe wa le mo se to fi mali, po se to fi file mo lo ma fau. Wa lu solo ile mea. O le pa wala le au wala tau tatu fa ya ke kangwa o fa fi lo ma fau. O le alu solo lo ma fau. A wa sawa o fitau. Ba wale mea ko kongi mo pili. Alu ese le pido le fale. Alu akoi ma le pido le bai. Se mai le pido o le pawa. Yo se pengi singi mo ka vale wa tatawa na utu ta vale. Le afuila tua o ngala mapuai ia le tupe vatu e fatau le lancho tamaiti. O le meo makua fa kaule le yo kanga chip. Ku wa le tu le o se fe foi la. Ya me ngisi me ku aku. Muri mai. Yo kamalanga si e fes fais fufuanga lunga lua. A fufuanga mo nga. O fufuanga mo nga. A fufuanga lunga lua la e me fa la velabe. Ia o le vala au mo yo anko o anti se kupe mai Samoa. Se vanga ngau vala au mo di tina se o kinga mo i ma se o kama mo. Ia ngai kangol fofu e la fo se kupe le se o kama ma se o kinga. Fua le paketi le tupe wa e mo mo le va yaso. Ia ngata lo mana i me wa e maua. E le upe masani no falongo ia fua le ofu. Ile iena ia. Dale wingal tala ia fua le otina ma le te leo le ofu ile ia na wa ya au ki ko manga mai si ia o ia nga ufa ka fua ile ngalo wo ala kula le ie ele titia ai vai akulo sais oka ya nga sa ula fa se fainga ka fa me e ko kongol ka ko manga bala le ai le ba ko ie le la bala fa mai ko fa ka mai si ia oi e ke manga o ku fa folo manga Kwa ele lo fai lo manga balali Luas puluh orang minit jalo cai dai le jula se football lua na ia vai baka foi bota tolo nei table oli pa malo tole chanjo wan tino apa le jula se football lua tali watu fitara ngaji ti mole fenga le pepe tala ilene Papa lo dia fa foi wina Danielo Panti meki balor se for la de lima futebol de offshore Sek leu fatalo fatu malo fatel ma futamai Vai salau sonologe malo se fua My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she wants party, so can we make these flames go higher? Talking about a hena, aiko iko ane, Giacomo fina dande, Giacomo fina ne. Boom. Let's all jump in. Here we go
double machine. Chucky Morphina, I can find my way. Chucky Morphina, Chucky Morphina, Samoan girl, straight up bright. With your mama, make we party non-stop in an island van. Swing those hips and back it up to me, ragga. A chance we party ladies do the doggy doggy. See that girl, she's a dream. I can find my way. Watch out for the double machine. Chucky Morphina, I can find my way. Chucky Morphina, Chucky Morphina. Speakers pumping, people jumping. We're jamming the island away. Oh, I'm moving on me and my so we gotta go. Edi so tatu ai ngalo mafuta mai nai Samoa ya Mark la Fuai. Mai le faisi vevelo tatu wa tinu tebel nei. Ni ta salu fatalo fatu. O kala ngolongo mafuta mai masnone. Pamaloti ya Ailini launi umvao. Samoa saunu ua malofa tani mafuta mai nungo tatu tangtua. Asia e te lua pisa so oi. E fe e alu so oi ai mam. E fa alu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai fa afufunga foi. Wala aule au nanga. Ale mapu maya. Ile o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai, pa asole mu iai, e mawai lo o lua fiafia. O valusilau, lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute. Vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. O fea te lua o iai. Ma te o e awe le suenga tau fale a maa aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le maa le nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā maa. Wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tausanga o na lafo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se i atoa lau 5 tausanga. Wha mole, fai mo i mātou. O le a lafo mai i le meli. O e sauni malanga i Samoa. Maratua lola mana rental sola o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o lo e whamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewalawe ai o lo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account in New Zealand. Pe lafosa o fo i le moana rentals e whaonga i le Pacific Easy.
e whaonga i lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori si whaamsalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono po onu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana pe asi siane i le tanto Facebook o le Moana Rentals po le penga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oi au e malanga asiasi i Samoa. Taua ve fa'atasio faingata fa'agalo nei mafaufaunga pe aisea le alofa na vea le mataua fa'avae ao nei ua vea mateu ua mamae ama vai o timunga ua langi lelei te aise le pongisa na iloa mea uma oni aso alelei o aso ua masei fai le tonu e iloa i le moni o lo alofa. Me ingoto o lela o tu mau pea o loita le alofa moni e fa pena hona uinga le nei lalo langi ua tumu i fa ao sosonga ia te pataula i taunu ho manaonga ama vai o timunga ua langi lelei te aise le pongisa na iloa mea uma oni aso alelei o aso ua masei fai le tonu e iloa i le moni o lo alofa. E ala leilo se bali bal table wa tilo to luas fulu male ono minuta talo le July tasi no to chubla ulanga tsu fonga ready Samoa se fulu mali mai vitolo mo bal tatu pokala me pe ona yai ia le tao nei pe ona failo mo malo tatu atunu ola mo fai ona se atu tatu fa salonga o le tu vai pe ona to chu mai fo ile afionga ya le pepe tala ilene pata se mal fa tarenga ya titia ki tiona titia ya wa fo le to ino tatu atunu ya se swinga fo pe ona yele le tao e manatu lo solonga le manu ia fai valu fili mal tatu atunu alo fata si mai le tautua le tarenga ya titia kitiona le ti al marketing ya morisi fo vaenga o le lato audanga i le nei fo yaso e mai se le nei va yaso tatu savaria awala na misia langa taua vaenga ia mo tatu lo fisiringia le tatu vai le ngata fo ilea ia o le tatu talo le ami mai Samoa cash power isia vaenga la mfaiona la iai le ftelenga titia ia failu mo le malo le tatu atunu fatala fatu la ftelenga titia malo se fo maria malo fo lang mal nei tai fo. Ya, atar patu lau to fatia pe ona tulai mai foil nei vaenga le aso ya fatar foil le paia mani manu tatu atunu o lo fa pea ona fa fonga mai ia ma sisel mai tatu por kalame le ne uli malol se fo ya balole tautua malo fo nga lu e tiu te ba fai valo flima tau le fa ilo fo ila unanga malo tautua le malo tatu atunu te lo to telefo ila to le wanga ya tu ni so faenga vaenga ma fofanga pe ona fa nga ina ile tatu unanga malo tatu tautua titia ya le tautua le ti al marketing pe ona yai o le te va ya tu walumia tatu vai salapa ma le tatu vai yesi fo ila o le se tala il tatu vai pe ona yai ole tulanga le terminate tatu vai ya wa to tele manono ai le malu la tunu o fa pe ona tala o mai ya ma fa tatu vai le vai yesi o le sasalapa o le yesi sasalapa mal morika ya eta wala va mo se fo malolo
o lona winga o tala ia ua te lele au ngā ma le swinga i nisi fo i o le malu le tonu o le whapea o na lato whaongaina le vai lea. Ia o le whapea lava o na maua le tato supply nei le officer nei ti al marketing i le moto Samoa. Lo mau atu Titi lo mau atu tatou po kalame fa bonbole la pepe pe fa ontoi fa fo mbal tatou wa tulu nei fo vai temi nei temi le taiao ya titi po mau mo tatou po kalame Ia o le tūlanga le tatou vai i le esi o le sasalapa ma le moringa ia o lo whapea o na maua pea le tatou ofisa le ti al marketing i nei le mauta Samoa. Ia le whai o na mātou tala mai le asonga fua e tau i le asto nai. So a fia manau mia ia e whai o na e tala au mai. Ia e fia fo i tai se pai ala o tau tala au mai ia wale au nanga le ti al marketing. Alo faftai a te tia o te iloa o tatou vaile le uma whai ona te lelo na ngā mole malo le tatou watunu. Le fwoi wawai atu ua mātango whia le tautua mala uranga pe ona iai. O le tu ina atu lea i le mamalo le tatou watunu. E nisi i vaenga o nei au kilani o lo mwhai ona mo le tatou vaile mo i lato le tu sifo. Mo se lato le pitonu le i takanini mo le reua. Faso solo atu o le pitonu le lo. Ia o lo iai ia Olo iai ia mātou whale o loa whapea on mātou disputinga iai le tatou vai. E peila i le tui sā mau, i Avondale, ia GI, ia whatasi ai ma le i Manurewa, i le tui sewi flau. Ia o whale o loa nā lo whapea on mātou au inatu i le vai. Mo le whawhai ngō fia fo i le malo la tonu o lo whapea o nā lata iai i whale o loa nei. Malo faftai, fafongbali tatou atunu o lanto o lo lata lata ino whangai pe o i ona ima le rewa Save with Love, tui sa mau le tui sifo i lanto i le Central, pe ona lata lata nei na Clean Ines, i alo wha ilo atu le fitalenga te tia no whanga lo muel tatou vai. Tatou se bela unanga tatou fo i lea i le tatou Gas Power. Ai masel tatou unanga le tatou Bluebird, te tia, o la se tūlanga le anga i atu tatou atunu i le tatou Bluebird, nampa o ngā lue whaatasi ma le tatou unanga. O le tūlanga i le Bluebird, ia o lo whawhaingo fia fo i o na mātou tuina atu se au nanga whaingo fie. Mo le malo tatou tūru o lo whapea o na lalai nei. Ia ma whea lava le po Australia. Ia o lo whai o na mātou whai o nanga whapea o na totongi ai whaatau i nei, New Zealand nei. Ia ai piki pe kiliva fo i le Bluebird i Samoa. O le mātou whainga paanga lea ma le Bluebird. Maria tele. O le ala sa tilo ma sa sila i ele ftalenga te tia i le tau patia to le tinu ua whawhaingo fia au wala ia pe ona iai i ele fausia ina mauta po lau i Samoa leo mo whai ona ngā lua whaatasi mal tatou Bluebird. O le tūlanga mumo lava ia ua toa tele le malu le tunua tala au mai le tūlanga fo i le whawhaingo fie. Nai lo le lafo i nor se leni nai tatou ainga i Samoa. So ele toi ai se popole i le telo le mau awale fui ai. I le tūlanga lafo na tupe. A le ua whaingo fie o na whai lava i nei le whaatau ma tutongi lava i nei. Ia o na tatia mai lea o le tūlanga i le kiliva mai si mea uma. E mātou se alau pule ma le Bluebird i Samoa. O le mea mua lava e tāua, whaataua na au mai pele lisi e kāmuta. Mai pele visi o Pyramid Materials mai Samoa po ai lava le kamuta e whenga luenga. I ona mai le i mātou te whaatinoina le ngaluenga i le quote. Ia ona liuro le tupe New Zealand. Ia matatongi i nei. Ia ai piki pe kiriba foi Samoa. Whawhaingo fia foi mo le paia malo tatunu o lo whapea o na lalai nei. Malo whaftai te tia. O le tūlanga le leile mo le whawhanga mai le tātou watunu. Te lo fo ua ova ma le luas fulu le toris fulu tau sanga talua ne tau tua tola ranga ma tau tua Bluebird. I le mea la i o me tau oka ino o fale i a leanga i ato le tātou atunu loa fo ilu si le fia le tūlanga o lea unanga ma le tau tua mo le malo le tātou atunu. Ia se wha maa venga fo i mo tātou tangata o le mea sili le ma tāua lolo winga. Ele ka alo se ka muka masanga oka fo i le nge ke ua whaua koe ma lako fale. Ia nā tonu la titi. Al tasi na vaenga tāua lau tau tua malanga pe ona iai. Tau lunga tāpo kalame nei vaenga le uli te tia i le tūlanga o lo i ele tau tua malanga
Ia, mo le malo le tātou tunu. Tātou vaenga fo ileo le cash power. Ia, mai sel kako tātou container talo le tunu mai. Ia, le tūlanga o le cash power. Ia, le fo whai o na mātou whai atua le cash power. Na pauli me mana mia ia e mautinoa sa o le numero lau mita. E mai Samoa. Ia, na whai le top up atu nei le mātou ofisa nei le mātou Samoa. I le tia al marketing. Ia, o le tūlanga lau na lua, ia, leo wa tau numai tātou talo. Mana ia tele le talo au te masalo. Au te masalo tama lea e tasi ai umai leo langa. Lea lai mau le tātou ofisa nei le tia al marketing. Mai le songa fua tau le asto nai dea tala le tātou ofisa nei. Ia mo le whatau ino talo. Ia wale, ia tau mafa o le aso ma le aso. Te tia o ate me tala le tātou ofisa ma le songa fua i le... O ate me tala i ma te mita puni ai le songa fua le sfaleile, a bese le asto nai. O le songa fua ngai le sfaleile, ia o le afoleiva nga i le tolu. Ia o le asto nai o le iva nga i le sfulua. Se vanga nala ua whapea o wala mai se customer fo ile tuai mai po le lua i le asto nai. E whai no no fo atu ia masau ma mai se lunch. O kua te furulua le lunch. Ma alo whaftai le whtalinga te tia tūlanga le tautua mla unanga mo le malo le tātua atunu. O le tātua tua atu sima le telefoni wha mo le te tia. O le tātua tusi, o le tasi whātasi, Peter Drive, il moto Samoa. Ia. A le telefoni ale ftale ale fionga la pepe le olua tasi do le tolu. Le fionga la pepe le vala au mai pe mana bia se swali. Ya, ba lo fa tai tatu atunu. O le udanga le tautua ftanga te tia fa tai tele lava le tautua le udanga le malo tatu atunu. Pa boy mo le atu mo le isi ta filo inga stay mo mua. Ya fa tai foi mal pepe talo na u failo mai. Ya, ole. Mau so no na tala mai le sa grusu lipa. Ya manuia tele le fu fang failo nei vai aso. So pero ai pea. Ya le fa tele nga manuia foi tiu bagalu ngali aso so fu mai manuia. Tai, ya pasi. Le nga te pele fa fonga ba yai la na tau tu al market. Ya ile nei foi vai ngole oli. Le u failo tulanga le telo la tu talo lua su lima ta la ile pe patalo le te vavai ati ai. Ia, mau fo iona, mau le fsusani mo tātou e vatu le cash power. Mau a tātou vai pe ona whailo mai mo tātou, vai le telo tātou au nanga matau tua leo ngalu e mai ei, i le ftelenga te tia, ia le ngata fo ilea, i o le whionga ia lau pepe tala ile ni. Leu a so tau au e ma le tātou tau tua le pulu pele nampa i Samoa. Malo lava lo sai, malo fo ile ngā lue. Ia, malo fo le tau atai, vala wana le telefoni, o le olu atasi, lua le tolu fafa o le tasi lua le tolu fafa o le telefoni na le afionga le pepe o le tasi fatasi Peter Drive in Mangele le moto Samoa o lo ia tātou au nanga ma tau tua le na a le ftelenga tiatia ki tiona tiatia a ta se ma le afionga ia le pepe tala ilene. Taibele wati toes fulma 5 minuta talo le Julai tasi. Tele ni sala tunu le wanga ia titu tu bangalu ngolo toe. Malo la fa malo si malo fo ngalu lui. Tiu tu bangalu ngolo toe. Vai al tatu fa Fiafia ngale moli atu le tatu pukalame ya tu o lu tau mo o le nei fo yauli.
tau mō le aso. Whaapupula ina tā waso e toa lua. Jesus heals the two blind men. Mā taio, ma tā upo e lua se fulu, foi upo e tolus fulu mali tolu. Ona la fai mai lea ia teia. Lea li ie. Ia pupula o mā ua mata. Whaapupula ina tā waso e toa lua. Jesus heals the two blind men. E toa lua tā waso ua o ane ia Yesu. Ma vala au ile fia ola. Ua ui atu Yesu ma ona so o Jericho i lea lava aso. Ua i loa e tā waso e toa lua. O loo ui ane Yesu i lea la. Ona la o lea. Ua no nofo ma whaataritari. Ua whaalongo o lea ua lata mai Yesu. A mata loa ona tuu vala au. Lea li ie le alo tā vita. Ia e alofa mai ia te ima ua. Ai fai mai le motu o tangata. I tā waso e tōrua. So ia e te lua pisa o. Ai apea se i lua fi le muia. E le i mapu ai le tuu wala au a tā waso e tōrua. Fai mai le tala matai. Wa tili ai ona fe ei i lunga leo tā waso e tōrua. Yesu we le alo tā vita. Ia e alofa mai ia te ima ua. Ua whaafafonga ina Yesu le vala aua tā waso e tōrua. O le ala lea na tū ai oia. Ua whāliu. Ma whetala yatu i tā waso e tōrua. Sia se mea e te lua mana nao o te whaia mo orua. Whai mai le tala tā waso e tōrua. Yesu e ia pupula o mā ua nei mata. O le taimi lava lea, na papai atu ai Yesu i fofonga o tā waso, mā ua pupula loa i la ua. Samoa e le i mālo lo tā waso e toa lua, i le tauvala au i a Yesu. Olo la whaatua tuanga lea, olo la talito nunga lea, na o Yesu e whaaola i nai i la ua, mai le nei mai leanga o le tā waso. I to tonu o lau whainga malo, i to tonu o lau tāpua inga, i to tonu o lou nuu, i to tonu o lou ainga, i to tonu o lou whale whainga luenga. Ma naia, si a o onga wa au mai e tā waso e toa lua. Aua ne i mapu. Aua e te fiu ngō fie. Aua e te ila ngō fie. E tau wala au i lea tua. I mea o e fia o lai. E vavao atu e le motu o tangata tā waso. Ai a tili ai o na feei. E le whapea ua le la ngona ina e Yesu. A o le whaailonga. O le loto finau. O le loto nau tai. O le loto whaatua. Ua lo loto i tā waso e tōrua. Na o Yesu e o lai. Vala au i le atua. Aua le mapu. Aua e te fiu ngō fie. Aua e te ila. E te vala au i le atua, e ala i lautataru, i mea ti ngā, o mea whaingata, o whea ngai ma oe i le nei aso. So se tangata fiaola, aua ne i mapu le vala au i le atua. Aua e whaingo fie i le atua, mea uma. E whaafofonga ina e le atua, lau vala au. E whaafofonga ina e lea tua, lau tau nau. E whaafofonga ina e lea tua, lou whaatua tua, lou nau, i lou fiaola. Samoa o a mai whainga tā
o fea ngai ma oe. Na o lea tua, tātou te olai. E whaafafonga ina e lea tua, lau tuu alanga i lo fiaola. Ile nei fo yaso. Ai a pe a se i e alanga leo tele ia i lea tua. Aua e te mapu, aua e te fiu ngofie, aua e te ila ngofie. Tātou te tāra. Lea tua e, whaafetai e te whaafofonga ina, a mātou wāla au, i mea ua mātou mō umia, māwhatia, mati ngā inai. Alofa maia ia mātou whi au mga ruenga o le ne yaso, e tonu malelei ai mea uma. Lou laf suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amene. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moe moeina. Lato te whaia fofa tal no ango unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whaia na tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le 5 Great South Road Manukau, Berili mai le 2 o no whawha, 2 o no whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nani Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lo whale, whaapso ta I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Tula I masisi o lima, pati masau I esiva. Alanga ba e te se whitia, e suke riso ia tatou sitia. Lalo ba e se e mai, aua lava nei ma vai vai. Ma avalo si matau vai, o Yesu ua la te vai. Tula I masisi o lima, pati masau I esiva. Alanga ba e pese te fia, Yesu ke riso ia tatou sitia. Lalo ba e se e mai, aua lava nei ma vai vai. Pa avalo si matau vai, o Yesu ua la te mai. Pa atau pati ma e uso e lua, alanga o sana aleluia. Tatou oli fata sine I matatou vi ia lona lelei. O Yesu lea ua manu malo, tatou ua ia lua o. Sanga I mai tui sota ai, Yesu ua lata mai. Tō whale lalo langi, Palumaina male masiasi,
Whapiloa I la uo o Yesu E alofa vale anga manu Sauni ali faa o la tanga Wa mangalo a uanga sala Wa ai oe de i sia Yesu le ala i le manuia Wa atau pati mai o so ilunga Alanga o sana aleluia Tatou oli oli pata sine Matato vi i alona lelei O Yesu le a ua manu malo Tatou mua i a mua o Sanga i mai tuli sota ai Yesu ua lata lata mai Pese mai Si iyo lima maalanga lau whakatai Ya Yesu le tupu O ia ua mafuai Iyo e lalo lalo mai Ai sau si mai a mi ia le matai Ya Yesu le tupu O ia ua mafuai Iyo e pese mai Iyo lima maalanga lau whakatai Na Yesu le tupu O ia ua mafuai Iyo e lalo lalo mai Ai sau si mai a mi ia le matai Na Yesu le tupu O ia ua mafuai In this update, Police Minister has confirmed police are investigating Brian Tamaki since inflammatory comments this month. The Destiny Church leaders live streamed to Facebook saying police have been confiscating his firearms and his gun licence has been revoked. He said New Zealanders should be purged of Hindus, Sikhs and Muslims. Mark Mitchell says he's been reassuring the targeted communities. Part of my message has been I believe that he's trying to provoke a reaction. The best thing that we can do is allow the police to get on with their investigation. More than $3 million has been spent on consultants to support the Crown Unit's response to the Royal Commission of Inquiry into Abuse in Care. Senior political reporter Azaria Howell has the story. Oranga Tamariki says consultants are used when specialist capabilities not available internally and where an independent perspective is required. Minister for Children Karen Shaw says she's confident the agency is aware of her expectations to use contractors and consultants only when necessary. She says the inquiry was the largest and most complex in our nation's history. The Police Minister is urging people to take personal responsibility after a spate of GHB overdoses across Wellington. One person who possibly overdosed in Wainuiomata overnight is still in a serious condition, and one person has died. They're among 6 suspected to have taken the drug, also known as liquid ecstasy, since Friday. Mark Mitchell says people are making poor decisions, but police do what they can. It's part of our wider, broader meth action plan in terms of trying to really make a dent in the supply chains and the amount of contraband and illegal drugs coming into the country. It's almost the North Island's turn to hit the slopes. Ruapehu's Turoa and Whakapapa ski fields are due to open this Saturday, in line with the first week of the school holidays. More than 8,000 people are expected in Ohakune this weekend for the annual Mardi Gras event. Whakapapa Chief Executive Travis Donoghue is hopeful between 40 and 60 centimetres of snow will top up the fields before visitors arrive. And that's news. To sport, a surprise result emerged from the 2026 Football World Cup's first penalty shootout in Boston this morning. Germany have been stunned 4-3 on spot kicks by Paraguay after the score was locked at 1-1 after normal and extra time. Paraguay will face either France or Sweden in the round of 16. Brazil have advanced after coming from behind to pip Japan 2-1. A financial boost for the country's top skiers and snowboarders preparing for the 2030 Winter Olympics and Paralympics. High Performance Sport is increasing its funding for the 4-year cycle to more than $16 million, an increase of more than $2 million. Validation for cyclist Aaron Gates' decision to skip the defence of his 4 Commonwealth Games gold medals. He's earned a debut start for this year's Tour de France with his Team Astana team. And that's sport. I'm Wendy Petrie.
Hey, hey! Kotseniese, Germany. Kotseniese, Germany. Guten Tag, alle miteinander, wie gestern. Danken dass vi ser det selv besamtalen. Først i Salanden, Papa det Pacificue. Iselensu, representeren. Iselensu, representeren. Germany. Kotseniese, Germany. Persuasion, say Aletius, Annas Freundin. Auf Wiedersehen, die Deutschland, Germany. Tütsenche, Isuminet, der Ramaland. Heramaland, Samoa Surak. Heramaland, Samoa Surak. Guten Tag, alle miteinander. Guten Tag, alle miteinander. Guten Tag. Alle miteinander, wie gestern. Danken dass vi ser det selv besamtalen. Først i Salanden, Papa det Pacificue. Iselensu, representeren. Iselensu, representeren. Kotseniese, Germany. Kotseniese, Germany. Persuasion, say Aletius, Annas Freundin. Auf Wiedersehen, die Deutschland. Germany. Tütsenche, Isuminet, der Ramaland. Heramaland, Samoa Surak. Heramaland, Samoa Surak. Kotseniese, Germany. Kotseniese, Germany.
Se mea I nā leanga, o le lea onga. O au o lo ingoa sone, o a lua se fulu ma le wha o tausanga. Na ngata lo ua o oina, I le vasenga e ka ua o le pi lua. Ia au le teimiri nā, wa amata ona tai loa tau tusi lo tai ngoa. Wa ele tasi aso, ona mō mai leo le tonu mai se utua whawhine New Zealand, o le a o malanga atu. Mai na masa au ni lo le tau langa ma le tuangani o lo tina e whaia o pepa. E feo lolo fo ia au o le pi lua lena o ngatai, a o le tuangani o lo tina, whai mai e tasi lo na tausanga, o ia tasi le masina I le vasenga amata, ai ngatai fo ina. Ona tau nu ai leo le upu e whapea. Wa ta e leisi tā waso. O ma tau nu I le ofisa malanga. E whai ei pepa malanga. Ona whai mai leo o le tuangani o lo tina. Ka au ia ki ngoa whale whanga le lei e masa ma le ai ngolo o lo ko lua. Na ma tau nu atu nei le ofisa whai ei pepa malanga. E se male le lei o sia tama whai me o tō tive lo na ingoa. Wa so mai ne e se me tu finangalo eta ma ele ai o pepa si wakali ai ma ke fio akula ya ki mo afa mo le le ai o tinoa o lo faia la na fono ai ma fai lo so soani pe afo se pepa fatum lo si tam ya le o mo fatum ai mai mata na do ai o mai la ba so le avatul tu si flau ai o mo la official New Zealand e fai interview o ne ya ai o mata unu le official New Zealand fa pelo ai ma o se te mai ta I Samoa tu atu ai le tusi mai le ofisa malanga mo le mele ma te atu ai ona o fa pe mai le o le tuangane o lo tina o ia le fa ikaka I ko ni pala ni fa interview ai le o ke Samoa ia sauni fa le interview e pula lo fo I ala fa o ke ngi ai le fa le interview kali le fesidi ele I umia atalo mai le tene o te alu atu na ana mata unu atu lama ele si potu na tatala fa mai lo tene o te no fo lalo no fo ta fe o lo o ma fa sanga inde ma sia ri papala ni fa le mata ti ot na ya mai la va lungal kamalo fa mai good morning ya good morning e monia bo va ya tu pu no te malo ila ona vala au le mo va tu lo usau si tene sa mo to ton fai mai le fesiri al palan your name oye ele se ma ko lau me wa ata le tene Samoa ono fa pele wa ata le tene fa pele palan o ke le lo kali nga fesiri boto e fesiri mai le te malo e ona fesiri mai le tene fai mai le te malo pe te alu I New Zealand ona o te le tu le I o te alu New Zealand fai mai le tene ia fai ai e te alu I New Zealand ai ko New Zealand o toi fesili le tamalo le tene Samoa o toi fa pe mai fo le tene Samoa fai mai po ai te alu ai o te alu to fine ia fai ai ke alu lo sister ai ko sisa wa uma on fai mai le tene ia wa uma wa mato wo le mato ai wa fesili mai lo tamale po e ali le interview e te lo e fa per palangi o te le lo tali ana fisili o angi fisili o la fisili mo fa me che fa mai good morning o fa kule e bonia io la les fisili mai your name io fa kule e lei se ma ko la mei o fa ku akalo ka masole wa ku pule fa la vela ai lo ma ke lo le fisili nga fa yaku po ai lo wingo oi e io wa ku pula le fa la vela va ku la o le alu le va le o ki el papa ku le la mei wa mo watu le tali o la walu New Zealand ta fe lo fia lo is sulu mo lo oftino haloa mo se vai pa wale me va vengo o le va le so ku fa lon kula mo ku lo vai wo lunga le va le ona tango mai le si teni le va le ile watu la pepa fa sino lo no fo ona o sa fa ya ni lo le ilalo ile umia fa to fa lon ku sa le leo ya fa sa auto no fo ya fa mo fa ma auto fu si pa o tango tu lo la lo fu si pa fa ma le na pasi mai al teni la uta tope mai tama fa ma lo fu si pa ai pe ko lu e pu lo fu si pa o le ava no tanu to fu si ma
to e sau fol king ke no ele fu fa mau lo fu sipa ia wa uma pu o le fu sipa o koe kango aku le fo ila fui kile e pe e ma ai le mato le fu le siki koe kuku ia isi pa o ko isi pu e ko oka wa ka le mafai o manga au ko sa foi sale ke no ele fa sa mo fa mau lo fu sipa o ke le koe fa kali lo o si aula o ia mai alo ko mai ka inga wa mai lo la mo ko manga ba o si pu ko ku ia le fu sipa na ata le tene mai sole se fu sipa o le mo fo ngangi ke mo fo ia ke fa ko fa mo fu sipa o ro ia ia o ia ngai lo la me le fa ma la le mai fa me siking ia o puna ne tu si mai lunga fasten seat belt ia fasi o ia ia mali o tele ia om se me langa o le lea om
Luas pun family talo channel Jula Jasi. Ai tatu wa te pu fuli ni uli. Pano mo file mo wal to to wa to la tunu tu manga luenga lo to e. Dice la to na fu anga ya tu manga luenga la to le uli se pa este me la fiafi. Ya lem fa la bon tu wa fa malo mo fa ta ya tu di so tatu wa inga. Te fa malo tu tapo inga ne tatu tu mam tira ma tu mo tu malawa. Nga te fo ile ola finga luenga to fele tu sunga fa finga inga. Malo la vole on sai malo fo ile ma tu mai lunga tatu tu tua. Lolo tatu watu no lo fenga tiu te manga luenga le so. Fa malo ati ati oto. Malo fa malo los. Ya na tatu fa fitai ya ile li. Na tatu loto fa fitai le tua. Lona lo fo lona nga le e meso la pui pui nga mala tau singa. Fa marianga le tua ta pena mo tatu le nei fo ya so lua. Ya le ya si mesili na tatu fa fitai. Ame o ta pena le tua ilunga le laulau. O mea ai. Ame o tu ina le tua yo lima le yaso le teleni watu watu le tua. Veo se fa marianga nai lu wainga al fa fitai. Titi petele na tatu fa fitai ya ile li. Fa tai le tua le fa malolong. Tai le tua so sani mai. E te me luti ele tatu fo launga i fita ma fainga tau le olang. Ya ele lava tatu te fa ngoina le apa mai au alofa. Au ma fanfano tatu matai sida langi. Lave ina i tātou lana whanau. Tulata fwena tu ua onga nei whanau mole nei fo iaso. Nāna tu e whamanatu atu pa kalame Fiafia Mai. Tau tua nāma tātou. Tātou i anga i atu fo i lea e piki nei tamaiti. Tawa taulona e anga i titi yo. Le lei ale mau i mere lei. Ale na wa e o te no fono fai. Ia taimi wai. O le vaiaso ne, o le vaiaso popo. La so neu te loa alo wa lewa tele na fai ali poti foi le fatatano li poti nei fanau. Te loa foi nai o matua fatatano i fai a onga. I ale tulanga sa yela na tama i le a onga i le aso mo le aso. Ai mese net kuata. Fa malo tuai nei fai a onga talo fai. Nei fai a onga i le fai ngofio tau tiu te manga luenga. I so se matantao lo tau fatino ina te tonu a onga o malabo. Mai ai a onga lai te si o ilunga i kolisi ma universite. Pamalo atu po kalami ati outou. Ma lolo on sa i winga fo i mamionga tamai. Mai se anai tamai ti la iti wa o faya o ngai le fai ngofi ya ala tu tamai ti ti le tai au e fa fainga ta i se me fa no noi e ai au ala faya o ngai tamai fai fa fi tamai ti ina ia. I ai lona nau ta inga ia to sina lona loto ne mele fai me faya onga. Lona winga la i ta u fo ile ia ta to matu le tai au. Ona ta pena Fiafia nei whanau oni i alusta maititi. E ita pe tangi lea o. Ile peo tatou vai teimi tatou woa. Ki nganga le se me a whaku luma kua. E ia se nga lusu senge nga le se. Luma kua. Wa nga lusu senge. Taman. Ia e o ke mai a. Whanongolongo uma mai a ainga whamai e. Ia la lau aku ngim. Ia ka ke halua. Ia vai kaimi o whaole ole ta maititi alu lea o. Ia o la vai kaimi o. Kaki kang wako mo loka ia onga wa. Kasi ari ia onga de vayas. Ia mo ofua o. Ia onga vai ke me mo ia iri va ai ke fa ia onga i. Ingi ofua onga. Saba va ia loka poko sai ai. Isi loka poko nga. Ole le va fa ia onga kan so ka fisini. Ale lewa si dungo lo kalima, diwa si dungo kalima. Aya, memang kami ki songa awal yang foi ofwa onga lain dari ma fau. Ani vai kai mi oka. Ba oli ole kami ki avele le onga. Ia. Kaku la vai kai mi ringi mi. Ele kaku o ringi vai kai mi de fainga ta. Ia fa oli ole le se walo ma avele onga. Ai le fa oli lo makua ai ku kami ki. Wala le mo tatu so ta inga masasa malesunga vo ia tongsia le mekaka. Vai si pisi or sunga tongsia. Or vai so pisi yang el kamastong. Awon kali atu e afia ane te tuba dangal sunga tongsia. Ile lu se lau Kevin D Drive na i Marukau. Wala wala telefoni lu su fai tu la fitu aso vai so malele malolo ai masi. Ole olu atasi fa fitu ono lima fatasi. Olu atasi fa fitu ono lima fatasi pauna telefoni tatangi fa so la toa. Te ale lima ia wa fa ngalo le ngolo. Ya woni ilangona tinale ainga tangi. Ai fa ngalo ngolo. Oko ke le kadu ke fongi le fia.
Papalo te la tolo fe ngai manga luenga tolo fo mai. Na lo le tawa tai malo fo nga lue, nai fo mai o le auto so mai. O tasi nga luenga e se lo vai le pisi tolo fo mai. Ina yaso ia no o ai fo le mai. O le au so mai. Oka. Ia se I kosonga la le mai fo ile I vao fo ko ma awala fo I vai ki. Ah. Ya awa ngai la be le boenga le mai ngi ke ia wa. O le mai le wa makwa manga ila ka o ka se ke ila wa ka mo se fai ko a. E ko ke ngale ma. O le mai ngala ku asi ronga. Ya wata ba ila ngaluenga ila tolo fe ngai mal toso mai sole. Makua I ku so le mele wa pi ka ko fai le sengi. Abe loli abe pas. Makua I koso ko ale ai se me la ve. Ya wa pelang ni awala ke kiri ka mai awala. Ka mira le koso ko disi bo. Koso ko disi poko wa ko le ai ma se me la ve so. Pe ia fa nga fa akai fa ka bang. Pa malo tu ya tu manga lu. Ya wa nga le la ve o le mai se piko ole fa le mai. O ka longo winga ke ya wa ke ma singa ko so mai fa ko fa. Ka tu nga lu. Pa malo tu ya tu ile fa ngo fie tu nga lu. Ya ila tolo nga lu fa mai na fa le mai. E se fo fa ngata ya ai malo. Nga lu nga wa mai ele tu mo ta. Tu mai lola ia le tu se fua po tu si mai. Yo asi sere voi la au por fala au oko. Ya wa fo yo la tu ngalu nga le fa ngo. Ya mai ia le tu le poto ia ti lanto. Fa fo ia la tu ngalu nga lo fatino inna. Se lo au alu pe la o mi lo mo, be lo o. Tatalo ile tu e mai ni fo mai. Ia man tu fo ila mo ia le fa pe. Te la tu sa mo a mi e. E tele tangata ese mai le tu ma le tu la langi o lo I au sainga la ngi kia o le au ko lea ia o Samoa ata talo ile tua ata au alwal fa karo le tu mai ni ia au mai ni fo mai e vai ya yo palo ngai le ka kela kwa la wa ngai fo mai ka ke lungo fia la ngai fo ia me fo ko ngafiki makwasi ko di paring ai alu fo dal fa talo ile li me se fo mai ni fo mai ma mani tanga tai e vai ia fa mai ole a foi e wale tu sa uma tanga e fo ia te me te wasasi desi fo mai ia ai talo ile li ta pena ni si fo mai mo oi pe ai alu fa mai ia ma e awole ko la vale au ko la vale pe alu fa mai kau ku me angalu sa vale fa mai kau ku al me angalu kala ngor fa mai ia ma fa ko fo me ki sa ku nga sa le ano lu fia ngofo ya oi e vai fo ai bala wati le utai lua se futbol lua minute to lu subal minute talo le Julai lua e on se at fo le tanto programa le to fa ya fonga mo se mon Francis Johnny wali tau tu no tanto want no Val va Fiafia le se mai le proclame la Rachel ola Ia va ai atu e wae sau Fa ase se mai pe au U te fa atali atu, u te fa atali se I e sau Ia va ai atu e wae sau Fa ase se mai pe au U te fa atali atu, u te fa atali se I e sau Talo fai a te oe malo fa moe moe Ua ta fiu tau fa atonu oe Fa apea ai ole sa olea Tau lele a ta utino atu pea O ti figa mea na ele ai se au gana o lo uma Mauro unu malo waiga La upele awa nei whagaloina O te moe I le po O te moe ngiti o foliga E mauro unu malo waiga La upele awa nei whagaloina O
te moe I le po, o te moe miti o foliga. Talofa ia te oe malofa moe moe, ua ta fiu tau wha atonu oe. Wha apea ai ole sa olea, tau lele ata utino atu pea. O ti figa mea na, ele ai se au gana o lo uma. Se pa usisi o fa apuna I le soga imiti o moe I le umu pe aluga I se pula weta mosu o fea o ia se pa usisi o fa apuna I le soga imiti o moe I le umu pe aluga I se pula weta mosu. Talofa ia te oe malofa moe moe, ua ta fiu tau wha atonu oe. Wha apea ai ole sa ole, tau lele ata utino atu pea. O ti figa mea na, ele ai se au gana o lo uma. O ti figa mea na, ele ai se au gana o lo uma. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alofa le tātou tinu'u mai le tātou polkalame masani o le areto le ola o te fiafia whawhiloa I te oe I le suafa manu malo o le tātou ali'i o Yesu Keriso. O le tuise Ioane wha a le whai upu e whaasfuru ono ma le whaasfuru fitu e whapea o le tasi ali'i fo I ua mailo na tali'i I kapana umi ua sau o ia Yesu ma whaatonga mai ia te ia maliwi fo e whaamalo lo I lona tali'i ua talioti. A le upu I le nei aso whapea o le whatuatua e whanau mai I ti ngā. Whaperetania o te inga whatuatua le tau o le crisis faith or a desperate faith. O le whatuatua fo I lea e mafua o ngā ntupu o ngā ua o se nau ta inga po se whawhita uli o ngā ua tupu I lo soifua. Ai vai tu spa ia e ai ia tangata na mafua ona feiloai mai Yesu ona o mea matautia matinga na tutupu yo lato golanga na ina ilato mataita ina ilato ia e feiloai pale ali faola o Yesu. Fa pela o le tala lea o le tala I le tamaloa o le tangata tāua pe o se tangata foi leo leo I le maota o Herota. Fai mai ua mai lo nā tali'i. Mai tinga ina lo nā tali'i I le nuu lea o Kapanaumi a tōna tō tasi lo nā tali'i e pele ia te ia. Fai mai ua una ia o ia e ngā lala manau I se tali lo na whawhitauri. Lea lawe mai ua whaalongo o ia ua sau Yesu I Galileia
lea lana mafuai ona tuulona ainga I Kapanaumi ai alu I kana lisi pito kalilaia fai mai e lua se fulu maila le mamao ua alu ia Yesu ina ia fesoasoani lona faafitau o le fesirila o le ale mafuanga na feiloai ai o ia mai Yesu o le tali ina ua le mautonu o ia o lona desperate I se tali o lona faafitau po o lona nau I se tali o lona faafitau o lona tali e te o tasi o le aoti ua avea lea ma mea tāua ua una ia o ia e feiloai mai Yesu so o le sona foi la mo o le aso le nei o taimi so longa le nei o le olanga kelo o le whaingatā ia o na tātou langona inai le si ufofonga o le tua e ei le whaupunga I longa lava le tangata le a tusitala I longa e ngoa ia C.S. Lewis le na tusia le ata le tala foi le ata foi le nania ata maiti fai mai lana whaamatalanga I longa lo o iai e musu mai le atua ia te I tātou I taimi so longa le lei o le olanga e fetalai mai a te I tātou le leo le mu I o tātou langona o lo conscience ai alanga mai o ia I tātou inga e leo tele mai o ia te I tātou I taimi ti ngā fai mai lo le te maro le na o lana mea wha leo tele leo lea po le megaphone e lo longo ai I le lalo langi tutuli po le lalo langi fo le longo noa ai fai mai o ti ngā o le soifuanga ua whatusaina o le leo tele lea o le fetalai mai o le atua ia te I tātou o lona winga o mea ti ngā o le soifuanga le nei le keren kako feikai ai le loa o mea ti ngā o le megaphone po o le speaker wha leo tele leo lea le atua I le o langa o le tangata longo noa I le lalolangi le nei so o le fesiri foi la mo o le nei aso a tonu o iai se mea ti ngā o e ui ai le nei taimi awala e te tauinga o se mea ti ngā ai a tonu e ke koe mawhauwhau o le mea ti ngā le nā e langa ina lo ngā lala ma lo nau I le fesoasoani whaasupanatura a le tua a kongu o le vaenga le nā e taita ina oe I se mafutanga ma le ali I whaola e ala lea I lo suru whai a te ia a wawa e loa e le ai se isi mea le o langa le nei e te suru whai ai so le upu mo oe I le aso le nei whao ngalo ti ngā e whanau mai ai le tūlanga whatuatua whalangolango I le ali whaola o Yesu le tua o ai lama se tasi o ui se ti ngā ma se mawhatianga wa le ai se whamoe le nei aso ia e whao ngā le ti ngā e whai ma si pikalo e tele e te whetalai e tuai ia te ia whawhitai Yesu amen Shama, Jehovah Saloma, le tuo lo filemu. Jehovah Nisi, le tuo lo umano. Jehovah Rapha, vafete wo malo. Shama, etele tua.
Jehovah Shammah pene whaafonga mai ele pese mai le everlasting praise. Oa wha mai atua le tātu pokalame nei vaenga o le uli. A reto le ola o se taumaftanga whalenganga mo tātou. Tā penailo se fua whalenganga ma se uola whalenganga. I le tātu wholaunga ma le sāwalinga o lo whaiapea. Ea wha malo whaaftai e moli ale ngang whaaftitele lava le sunga le whaafengainga. La whae le kopa ma le nei pokalame tāua. Ia e so sanitele le mo tātou o le tau whalenganga le mo tātou I mea umalava lo tātou iai. Te le whita ma whaingata, a e le taltonunga, manuia mea uma tātou te whaia pe a tātou whalangolango I le li. Tātou wala ulia le nganga pa I o le atua, so soani mai lo tātou vai vai. Ia mai se fo I o tātou tamu whainga pe ona iai. La toi maua le nei po kalame tāua mo le asa o tai ao, I le taimi fo le po kalame le malu o le tai ao. Ia o na tali mai fo I lea mo le sito e whaasalawina I lunga o le tautuma na uranga le Fiafia Mai. Tema le wati lo te sifuma le tolu minute o le tale o le tu lai lua. Si tātou se mai lava nei whaase silanga lo talu mai lunga o le tātou tautua le nei fo I aoli. O le tātou whaase silanga le nei whaase silanga tamo le maui vai moso. O le atau ia wha maeno tai loloto pa ia Samoa o pa ia mai le tai Sama le tui manua. Ia se ia pa ia le luoloto, le aia se tasi nati toe sa angolingole iai. Ai fasina tonu ia le nei fasi silanga, ia la mutama whanau o se o mātou nu o vaimoso o lalam papa au au kila nei. O le pa ia lava lea, I le su o le tama le fale, ia mataia, su uso lii, ma le matua ia patau ave, le su no whantama ia melei, le matua ia antu ala ma tiu fea, laulua to wha, ia ingoa matua ma manu le leua, ma le fale anga fulu, whaapea ia to mangaune, ma le aonga malie, whaapea le malai. Taluai, ono olea, ua lata le vaivaa, wale to mafoi o na mtaina lea, o le whaanga tama lakpia le au kilani Samoa, mo le nei tausanga, o le valvarsia ia o le la au, I so uto whitangalo so sani, awa su e lava I o le tātu whaamlama, ma vava ai so tātou nuu. Na outou soe fua ma tātou wola mai ai, e le lava le to sea nuu poto. O le vala o tuai ma lo utou pa ia, ma lo utou mamalu, o I lava se alo, ma se tama whanau le nei nuu o vaimoso, e fia tu mai lo na tau au e fsosani I le tau mwhainga, ma le atina aina o le lakpi, asi o tātou nuu, e pele le loto ma le anganga, I Fiafia Mai, ma tala mai au, tātou ngā rue whatasi, a fai fo I o iai ni o tau walo, o lo iai le nei taleni e talia ma le nganga Fiafia. Le tau whailoaina si o tātou nuu, ma soifua ane ai niso fitupupula ma longolonga I le nei whaangatama o le lakpi. O le whaasesila atu ai e fia mua tātou whailoainga I le aso limo iulai, I le afaritolu I le auli, I le kalapula kapi ale o tāhuhu out, I nai o tāhuhu. Alo fangia ele atua e teita I atua lo to se fua ma so matuola tātou whelo iai I le aso pei ona tā uilunga ma le whaala te lava whaaftai tele lava o le laulau a le tātou aula kapi tamo le mau I au kilani ni usila. Ainga poto suli uma o mulia vii sa li antaua manono. O la to ia wha maeno tai lorotou sa ma whainga Samoa mai lava le ngāri whanto'o. I le ngāru whanto'o o le tui manua se ia pa ia le vailuanga matangi tulou. E whatulu atu fo ila o whainga luenga le atua o lo whanono manu a wase manuia o Samoa mo nei mātai au. I ele taltonunga maulunga, o lo tu maulunga pea le pule whaasoifua, tu luia le tua I lo tu seifua ma so mātu wola. I ele manantu, o le whananga tonuina le malama, ma vili tonu le Fiafia Mai ina, e ala le wha moe o le nei whaasisilanga taua. Molo tātou ainga poto I mulia vii, sali I taua I manono. O lea ua e aise tō wha, a le sa o le tātou ainga, le tō wha ia futi, tani wha eifo tali, wa ia fina ngalo ai e fia maua se tātou whelo inga wha mole I le aso lima iulai, le itu lai wha I le afiafi, I le nofanga o le da Bailey,
lua fitulua Tira Cow Drive I Peswood e fia talano ina ai ia ni mata upu taua mo le anga ilumo le tatu ainga atoa ma le wha moe taua a walo tatu ainga I muria vii. Ta talo pea ma le anganga mo lalo ia morita ia le atua lo tau sefua ma so mato wola. Ile na aso ua fofoina mo le tatu whela inga. Sainia ni whaasisilanga le tō whae le sao ia futi tari whaifo te lea a matangiolo. Pasilanga tau le nei mo le mawtanga sa punawa I whale alili o lo lalampapa au kila nei ai o te le taina. Ao maungaloa ma te tala ta afi tuolua lea na whaifo ai le aso le ainga sa saumani ai mua o whaaturu watu I paia o le atunuu a wā o lea ua ta otoa I langa tonu ma ua umafoi on tuulaupua paia ma mamalu o Samoa ma le lava se tasi nā te toi avisea. Ai whaasiru tonu le nei whaasisilanga taua I ala matoma whanau le nei nuu o sapunawa o loa fion papa au kila nei. O lea whaatanuina I la solua suma limo iulai lua olu ono I le tu la I le afars fulu I le tai au le no whanga lea sa whaatanuina ai I le tatu lotu whamanatu I le holo le PIPC I onhanga. Whamole le tatu maftanga maana tua mai ia sau taitai a wase tatu whamalastino whapea foi ma le tatu la fonga. O le nau lava ina ia whamautuina ma whamausalia ina pea le alualu iluma o le tatu maftanga a wase o tatu a fioanga I Samoa ma ni usila nei. I ele manatu mawalunga tatu ta tala soifua ma ia sopo atu wailo tu soifua ma leola. Tatu whelo iai I le aso ua ato whaina. Whaila nei whasisilanga ma le nganga whaalalo o le laulau a whono ma le komiti. O le team no eski sumpa ua saurawa le malulu e tine lava na I malili pe ai nofo I le fale ia sumai la songfua ma le stofi e whaia le tatu sumpa le na ale team no excuse. Maua ia le whaafu ma mua fui ma le ata ma mama ailu tino ai le eisi o tutongi o le tatu whamarstino. Whaia lea le toa tusi o le Papa Toe Toe Town Hall I le toru tasi St. George Street I Papa Toe Toe I le Afoleono I le Fiafi. Ia, pauna o nisi o tatu whasilanga lau tonu mai lunga o tatu pokalame nei vaianga o le uli mwhai fotu inatu ma le whaafunga mai le tatu atano. O le tatu lunga, o lo so longa le leima manuia le iasu I le lofo ma le anga leo le tua. Ina o toi 5 minuta ntale o le tu la e lua. Ia, whatapena mai le to whaia whangamua se Manu Francis Sione a wale whaowina o le tautua le radio Samoa. Tatu whilo le asa taiao, le lofo ma le anga leo le tua. Manuia tele la whasinga tiutu mga luenga o lo whiangai ma le tatu watino ni iaso soifo mai manuia. A whai ua mūlau pa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maa sani. Langa I le ai masi vaenga o mea ai mauna lapisi e wha ama o maua. Tama ki Turiki, all together, Auckland. Au kilani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tawani. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bell screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. E whaingo whielo o langa, pe a le leila o whaaperitania. O tala ina nei avanoa e teles talai I le Dynaspeak, mo a onga whaaperitania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pe sitiseni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga I le aso lua fito o Iulai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North,
Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whea ngai le Dina Speak, e whsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dina Speak at twoa.ac.nz. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.